recording in progress at Mid Valley here เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับเซฮายกันก่อนโอ้แป๊บนึงค่ะโอเคสวัสดีค่ะฮัลโหลพี่โดโดได้ยินดีไหมได้ยินครับเป็นไงบ้าง โอเคเมื่อกี้เนี่ยพี่เขาบอกว่า Facebook ถูกล็อกแล้วพี่แบบหมายถึงว่าใช่วันนี้ไม่ได้นะถ้า Facebook ถูกล็อกคือ ตายด้วยนะข้อมูล privacy เยอะอยู่ในนั้นล็อกยังไงคะพี่โดโดหมายถึงว่าพอพี่เมื่อกี้พี่เปิดมือถือใช่ไหมแล้วก็มันบอกว่า your account has been locked ทีนี้เนี่ยเขาก็จะให้แบบว่าให้เรา ใช่ให้เรา verify ตัวเองผ่านเบอร์คือพี่อาจจะบอกว่าทิ้งเบอร์มือถือด้วยมั้งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะทีนี้พี่ก็เลยต้องลบไอ้เบอร์มือถือเหลือแค่อีเมลอย่างเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วเบอร์มือถือคือด้วยความที่แบบพี่ก็ใช้ลงเพจไงหมายถึงว่าทำApp Store มันต้องมีเบอร์มือถือทิ้งถูกไหมไม่งั้นมันติดต่อไม่ได้แต่ทีนี้เนี่ยพอมันเนี่ยมันก็จะเป็นสองแง่แสดงว่าคือทำให้พี่รู้สึกว่าแสดงว่าต้องมีเบอร์สำหรับเพจอีกเบอร์หนึ่งงงปะโอเคไม่งงค่ะก็คือหมายถึงว่าถ้าเป็นเบอร์ส่วนตัวอยู่จะใช้แบบ everything เนี่ยก็น่าเสี่ยงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่มันก็ต้องระวังนะเพราะว่าล่าสุดมีปัญหาที่แบบ Facebook มีปัญหาจำได้ปะมันจะมีอยู่ Chrome อยู่แล้วพี่ก็กลัวแบบคือเราก็ไม่คือถ้ามันแฮ็กเนี่ยมันคือ Facebook ค่อนข้างแบบสำคัญกับเรานึกภาพไหมมันก็คือหายไปหมดซึ่งน่ากลัวนะฮะน่ากลัวalright เป็นไงบ้างดรีมแฮปปี้ไหมช่วงนี้ไม่ทำไมไม่แฮปปี้เลยช่วงนี้หยุดยาวเนี่ยแต่ว่าพี่ก็คิวแน่นจริงๆแล้วแบบพี่ไม่ชอบตัวเองตรงที่แบบว่าเฮ้ยมันหยุดยาวแต่ต้องมานั่งจับตัวเองสอนหนังสืองงวะหยุดที่ไม่ได้หยุดถึงว่าก็หยุด4 วันใช่ป่ะตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ใช่ไหมครับแต่เมื่อวานก็ fast track ทั้งวันกูก็ทำงานกูหมายถึงว่าในมุมส่วนตัวกลายเป็นว่าแบบมสวไม่ได้สอนแต่ว่ากลายเป็นว่าก็ต้องนัดเด็กมานั่งรันเพราะว่าจริงๆแล้วใน fast track มันจะเป็นแบบคิวแบบต้องรีบสอนให้จบนะหมายถึงว่าเพราะว่าเขาต้องสอบต้นเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องบีบให้มันแบบรีบเรียนซะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็หมายถึงว่าจริงๆแล้วน้องๆเขาก็จริงๆแล้วเรียนเสาร์อาทิตย์เนาะแต่ว่าพอมันเป็นแบบ big vacation คุณพ่อคุณแม่ลูกคุณหนูนึกภาพออกไหมก็ต้องไปเที่ยวไหว้พระอะไรก็ว่ากันไปอะไรโอเคต้องแบบพี่ก็เลยต้องดึงเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปลงวันที่พี่ไม่ได้สอนให้มอเรานึกภาพไหมโอเคค่ะ alright ทีนี้พร้อมเนาะต้องพร้อมแล้วแหละ alright พี่จำเลขสอนดรีมไม่ได้เลยต้องขอโทษด้วยนะแบบว่าลืมแล้วว่า7 ว่า 8ว่า7 ว่า 8นั่นเลยค่ะเมื่อกี้จิมก็เปิดผิดว่าเสียงสะท้อนพี่เราดูเสียงพี่สะท้อนเหรอเสียงหนูสะท้อนไม่สะท้อนแล้วค่ะโอเคเสียงพี่ชัดไหมหรือว่าต้องไปปิดชัดค่ะโอเคนะประมาณนี้โอเคตามนั้นแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ใช้ iPod ก็เลยเสียงอาจจะแบบแทรกขึ้นมานิดหนึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าใช้หูฟังครับมันจะตัดเสียงรบกวนถูกไหมแต่ว่าด้วยความที่มันเสียมันก็เลยบอกว่ามันฟังเสียงนิสิตไม่ได้ครั้งที่แล้วถ้าฟังปุ๊บโอ้โหโหดมากใช่ไม่ได้เป็นว่าพี่จะพูดได้ฝั่งเดียวแล้วก็จำได้ไหมว่าที่แบบว่าน้องถามว่าวันนี้พรีเซนต์ไหมเสกเราใช่ป่ะแล้วพี่ไม่ได้ยินเลยใช่พี่ไม่ได้ยินแล้วแบบอ้าวมีเด็กคุยหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าไม่ได้สิเพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินคือเรื่องใหญ่นะอยู่คุยกับเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ alright นะคิวหนูแล้วแหละขอแบบเปิดฟลอร์2 นาทีเลยแล้วกันโอเคแต่ว่าเป็นท็อปิกใหม่นะครับโอเคยิ่งเป็นคนปาร์ตี้เยอะอยู่ด้วย1 นาทีปาร์ตี้อะไรดีokay So what you need to speak today is that you describe a party, right? So a party, it doesn't mean that
you don't have to think about party like night party or drug Mhm, mhm, alcohol party, things like that. No, mhm, it doesn't relate it to that. mhm, I would say that you can say birthday party, okay, wedding party, or even a big celebration party, mhm, like mhm, university reunion party, things like that. So it mhm, doesn't mean that you have to talk about the way that the people used to do, but we have to think about a party that is mhm, related to our life. Just because I think if you can talk based on your personal experience, you have mhm. you can say that you can talk naturally หมายถึงว่ามันจะอินนิดนึงหนูเข้าใจฟีลป่ะหมายถึงว่าOkay. ใช่เพราะถ้าเกิดว่าเรามานั่งสมมุติหนูไม่ได้เป็นแบบ night party ไม่ได้ไปเที่ยวผับเที่ยวผับผับเที่ยวบาร์เพราะฉะนั้นมันจะนึกไม่ออกหรือเปล่าไหมเราก็ต้องเลือกอะไรที่มันแบบใกล้ตัวนะครับโอเค Okay. 1 minute preparation here 1 2 3 go Mhm. All right, shall we start for 2 minutes speaking here? 1 2 3 go. Well, this party happened when I was at high school, the last day at high school. But I have to say that I used to study in the boarding school, and we quite like have some emotional involved with that school because we live every day, every night, and this party great for the last year student, and the last year high school students, and in the party is include food, music, and show for students in the every year, not include for the last year student, but above lower than 6 year. And the party create for the like that I said for the last year student who have to who would graduate tomorrow, and we need to keep our like memories about that night because it is the last night that we stay at school. The party that we were doing together is first day singing. It have the band from the student which sing the song in that time, and we like to singing together. And secondly, we took a photo together because this is the graduate party, and we need to keep it in our memory to recall it when we really watch it again. So it's done, right? So you Hi. you have um so 1 minute and 40 1 นาทีกับโอ้ย10 วิไม่ได้อะไม่งั้นมันจะ examiner นั่งรออย่างเดียวใช่ครับใช่เดี๋ยวแป๊บนึงไม่เป็นเออไรเดี๋ยวขอรันไปก่อน Okay, right. I'm going to check the clarification here. You mentioned that singing band, right? Do you think it is important to invite some singing band or even a group of singers to play such a nice music in that celebration? Yes, I think it's important because party have right and food, but if we don't have the like music group or the band to play the music in that party is quite in science because singing and song is the thing that always include in the party.
So I think it's necessary to have the band. All right, good. So can you talk about the importance of birthday party? Okay.ฮะหมายถึงให้หนูพูดเหรอ Yeah, so what do you think about an important or even some significant contribution that we can have in any birthday party to remind our birthday or date of birth in that day? Yes. For in my family, firstly, when I was young, like young, lower than 20, and I was at home with my mom, not going to the boarding school yet, and they always create a party for me, birthday party, like cooking, have cake, and invite my friends to the home. And they always call like this is my birthday. This is the day that my mom gave me birth, something like that. This is to recall like in Thai belief like how much she paid in that day, and like she proud that I give birth. So it is necessary to like blowing a cake on the birthday party, or we can do another thing instead of it. Okay. You Explain understand? more. It means that so basically when it comes to do celebrating for the birthday party, right? So everyone have to blow a cake, like an awesome, beautiful, miracle cake that just so on that day, blowing up. You know what I mean? Yeah. So is it required to do so, or we can do another thing instead of it? I think it's important for me because I like to blowing the cake. Yes, I used to like it was my sister's birthday, but I tried to blow the cake and she was angry. Yes, I think it's for me it's a signature of birthday that make it like not usual, make it special day because it's just once in a year that we can blow the cake. So I think it's important, and it should be included in the cake and birthday party. So it is important to have like a blowing up moment when you like on a cake in order to make sure that okay, it's erased something bad from your life, right? Okay, good. So next question for birthday party, I'm going to ask you that so some people may invite just only special friends or close friends to attend such a unique birthday party. But some people may think that it is important to remind that a birthday party is just once in a lifetime that they can recall the date of birth. Is that right? So they just setting up a big party to celebrate on that day. So do you think big party for birthday party is necessary for our country? No, I don't think it's necessary because firstly, a big party needs to have a lot of money, and if we invite a lot of guests, of course we have to deal with many things more than our control. And our country, I think people like focus on the parents and child who birth that day. So for our country, maybe it's not suitable if we invite a lot of guests. That's my point of view is as a child birthday. But if we go up and we have like wider community like the celebrity, they can invite a lot of guests because they have wide community, and they have a lot of people who like significant for their life. So I think it can do it. But normally in my life, I think it is not necessary. You mean like it's depend on a person, right? Just for Yes. those who are celebrities or even famous persons, they're gonna do that just because they have enough budget to do so. Yes. Some people or normal people, they're gonna have like just a small party to remind what is a special thing or important thing for their birthday party. Am I correct? Yes. Good. Another type that I'm going to ask you, do you think when it comes to do celebration or let's say academic
achievement, for example, like graduation day. Mm-hmm. All right. Rehearsal day, and lots of people are likely to take a photo just to remind that this is a success of you. You done Mm-hmm. completed. Is that important to make our self-value? I mean, build confidence when it comes to celebrate with, graduation day. ไม่เข้าใจ That อ่ะ again. So basically, when it comes to talk about graduation day, right? So lots Mm-hmm. of people may feel like it is once in a life that they can Mm-hmm. achieve from university achievement or even university graduated Yes. from university. So some people may think that it is very special to build our confidence when it comes to to celebrate with lots of friends in that time, right? I mean, basically, it is necessary to do so, but some people may think that it doesn't necessary to do so. So do you think it is important to celebrate once you finish from your study? Like celebrations is that necessary, right? Yeah. I think for me it's necessary, but I always don't graduate like have a party like that with my friends. If my graduation party, I will have with my family members. Mm-hmm. And I think it's not about the confidence, but I need to celebrate all of like once of my life that I have achieved the first step of my life. So it's just one moment in my life. So I think it's it's enough to celebrate. Mm-hmm. All right. Just because it's related to psychological factors as well. Like once we achieve on something, right? For example, like you finish a university achievement or university graduation here, and sometimes like if we celebrate, it means that we recall the memory or an important memory that we finished from university. So it's all about like it builds your confidence in that way. Know what I mean? Yeah. So that is the reason that I'm going to ask you, just because you're from majoring psychology. So I just want to explore the idea that you can come up with how positive it is for those people who really celebrate for their graduation day. You know what I mean? Yep. เข้าใจปะเนาะเวอร์นะวันนี้เวอร์ไหมฮะ เวอร์มาก จริงเหรอไม่เก็ตที่พี่บอกเหรอหมายถึงว่า คือ เก็ตนะแต่ว่ามัน คือย ากไปใช่ไหม คือดิมไม่แน่ใจว่าดิมเข้าใจถูกไหมนะคือเหมือนกับว่า ฮะ การที่เราเหมือนมีปาร์ตี้ในวันจบอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบการสร้างความมั่นใจ ใช่ ถู ไหม กไหม ใช่ไหม หรอ หมายถึงว่าพอลาสมมุติว่าไม่รู้นะน้องดรีมยังไม่ได้แบบถึงคิวนั้นถูกไหมหลายๆคนเพื่อนso let's say like some of my friends right they think that it's because once in a lifetime occasion or an opportunity that we can get celebration on the graduation day because you have to study just only for a bachelor degree at single university, right? Just only one time in your life, right? So it means that if you miss it, you cannot recall or be back in that time, right? It's all about like building confidence on individual, and then they trying so hard to get it in perfect way. For example, like just hiring some photographer to do such beautiful just because it's only once in a lifetime, is that right? Or if you celebrate with lots of friends, spend money on gift and presents in order to make sure that it's all about celebration or get achievement in that way. So they reflect the way that they're gonna have like a positive reinforcement in their mind, or even making sure that it could be better version to step up for another version of their life. That's it. อ๋อโอเค I got it เวอร์นิดนึงนะขอโทษด้วยน้องดรีมก็อยู่เรียนมาจนแบบต้องดูนี้แล้วแหละ โอเค แต่พี่ appreciate you นะหมายถึงว่าเนี่ยคลาสมันก็จะ interactive ประมาณนี้พอได้นะ ได้ค่ะโอเค
หมายถึงว่าพี่ไม่ได้เวอร์ไปใช่ไหมครับไม่ค่ะ แอบเวอร์หรือเปล่าวะแอบคอนเซิร์นว่าแบบกูพูดคนเดียวเปล่าวะมันล้อเล่นนะไม่นะหนูแคชชี่อยู่นะหมายถึงว่าหนูโอเคใช่ไหมครับ โอเคค่ะ right that's it ประมาณนี้เพราะฉะนั้นพี่ extend ไอเดียได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องกลัวครับว่าท็อปิกน้อยมันจะ cover ไม่ทันเพราะหนูมีสิทธิ์คิดในท็อปิกใหม่ๆได้ตลอดเวลาเนี่ยแค่เรื่อง party ก็โยงไป2-3เรื่องละถูกไหมอยากให้หนูหายใจก่อนนะครับพอได้ไหม fluency พอได้เองก่อนอืมหนูติดน่ะไม่รู้หนูรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยโฟลว์ในหัวหนูนะพี่จะว่าไงไม่นะก็โอเคโอเคค่ะ คือทำอะไรมาดูเหนื่อยนะวันนี้ไปทำอะไรมาครับตอนเช้าทำการบ้านแล้วก็เป็นบ้านอะไรตอนบ่ายได้ข่าวว่า ตอน EI 2ไม่ได้สั่งพันไม่บ้าน ใช่ เสร็จแล้ว EI เสร็จตั้งแต่วันจันทร์แล้ว EI จริงๆแล้วถือว่าการบ้านเยอะนะแต่ว่าพี่พยายามคัดให้มันอยู่ในคลาสเนาะเหมือนแบใช่บคือถ้าทำในคลาสก็ลืมไปเลยว่าแบบว่ามีการบ้านเพราะว่าทำเสร็จไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วอะไรเงี้ยแต่คนน้องๆส่วนใหญ่เขาจะทำในคลาสป่ะหมายถึงว่าคือพี่พยายามอยากให้มันแบบ in class ให้จบเพราะอยู่ก็ควรจะเรียนถึง3 ชั่วโมงถ้าเป็นไปได้ถูกไหมเพราะล็อกมันอยู่มันเป็นประมาณนั้นแต่ทีนี้เนี่ยพี่กำลังคิดอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้อง spare เวลาเพิ่มหรือเปล่าสำหรับน้องๆที่ต้องเขียน essay โอเคนะเวลานี้ก็โอเคแล้วนะดิมว่านี่ก็เขียนทันแบบทันมันทันเที่ยงอ่ะมันอยู่แล้วมันแต่ว่ามันไม่ได้ too much เนาะหมายถึงว่าพี่กำลังคิดอยู่มัน too much เปล่าวะอะไรเงี้ยไม่นะเพราะว่ามันก็คือ weekly assignment เนาะแต่พี่เราถามดิมก็ทำทุกอย่างที่อาจารย์ให้ทำอ่ะบางทีอาจจะต้องอาจจะถามคนอื่นพี่แม่หนูเรียนหลายตัวกี่ตัวครับ7-8ตัวป่ะต่อเทอมไม่ถึงค่ะ5-6 ตัวตัวใช่ไหมครับ6 ตัวโอ้แสดงว่าพี่สอนเยอะกว่าเราอันเนี้ยใช่ไหมเพราะพี่สอน7 ตัววันได้อยู่สวครับไม่รู้ว่าคือสแตนบายปุ๊บหายใจปุ๊บซูมอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่หมายถึงว่าแบบเพราะว่าปกติเขาจะล็อกให้ประมาณ4-6แต่ว่าพี่เกินโควต้าครับ7 ขีดแล้วผมเท่านี้แต่ไม่เป็นไรครับก็รักเนี่ยนิสิตเนาะก็ต้องเต็มที่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าแต่ว่ากำลังคิดอยู่เพราะว่าถ้าเป็นหลายตัวแน่นอนวิชาเมเจอร์เป็นวิชาคอมันต้องมีการบ้านอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นวิชาเมเจอร์เราเก็ตไหมครับทางเวทอยู่ว่าวิชาที่เราสอนเนี่ยถ้ามันเป็นวิชาแบบ minor หรือว่าวิชาที่แบบว่าไม่ได้ significant ไม่ใช่ว่าไม่ได้ significant หมายถึงว่ามันอาจจะต้องมีการ allocate ให้มันแบบดูไม่ tough หรือว่าไม่หนักจนเกินไปเพราะไม่ใช่ทุกคนพี่ก็แค่คิดว่าแบบคือพี่อยากให้เราเก่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนอันนี้คิดถูกหรือผิดไม่รู้ต้องถาม Dream เช่นการ assign ทุก week เนี่ยเอมของพี่คือว่าต้องการให้เรา practice ถูกไหมครับได้ไม่ได้อีกเรื่องแต่ขอให้คุณเขียนพอแต่ทีเนี้ยมันทำให้แต่ละคนที่ไม่เก่งมันกดดันปะดิมก็ไม่เก่งนะแต่ดิมก็ไม่ได้กดดันอะแบบมันก็ทำได้อะพี่โดโดแล้วก็รู้สึกว่าเราได้คงแบบหมายถึงว่าเด็กๆก็คือแบบว่านิสิตส่วนใหญ่ก็จะแบบถ้าจูนติดก็คงเขียนโฟล์ขึ้นเนาะใช่ปะใช่งั้นก็อย่าคิดมากครับสอนไปโอ้พี่โดโดไม่ใช่เพราะว่าแบบกลัวแบบเพราะว่าพี่ไม่ได้ไปดูคือเหมือนสั่งทิ้งไว้นะแบบเพราะพี่ไม่ได้ไปอ่านเอเซทุกคนไงเก็ตป่ะเพราะว่าพี่จะอ่านแค่ตัวที่น้องส่งมาแต่ว่าแค่แอสไซน์ว่าแบบโอ้พี่ไม่มีเวลาอ่านขนาดนั้นถ้าเป็นดื่มเยอะไม่อ่านทำไมต้อง30 คนมันก็เลยแบบว่าคิดว่าแบบแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องอ่านทุกคนเนาะหมายถึงว่าเราก็จะอ่านตัวที่เกรดคะแนนไงก็เท่านั้นเองฝึกแต่ดิมว่าโอเคค่ะพี่โดโดแบบสำหรับดิมว่าดิมได้ประโยชน์ตรงที่ได้เขียนทุกอาทิตย์แล้วก็แบบมันโอเคอะเด็กได้อ่านของตัวเองก่อนส่งอยู่แล้วใช่ปะหมายถึงว่าใช่เขียนเสร็จก็อ่านแบบรีรันแบบรีไรต์หรือว่าแบบ proof reading อะไรพวกนี้ก่อนส่ใช่งค่ะใช่ได้แต่ว่าหนูเขียนเก่งไงเท่าที่ดูนะเท่าที่ดูแบบกลานเบาๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับโปรนันไม่ลูกหมายถึงว่าเดี๋ยวนะขอดูก่อน1 2 3 4เยอะนะเนี่ยไหวเปล่า
แน่นอน 14เลยนะโอเค ไม่ได้ต้องเบรก มา อุ๊ยมีสไลด์เบรกด้วย ไม่เพราะว่าตอนสอนเนี่ยเพราะว่ามันต้อง turn taking แล้วมันคิวยาวจนถึงคิวที่13ปุ๊บ14มันก็ต้อง run break แค่นั้นเองโอเคแต่ว่าหนูโซโล่ไงโอเคป่ะ ใช่โอ งั้น เค ปล่อยโฟลนะไหวเปล่านะ ได้ค่ะ one two three go ไปครับ I never really like to consider myself as a party animal, but I don't really mind attending a party once in a while, especially when I become a bit more burnt out than usual for my job. So a few months ago, when I got an invitation from a friend to celebrate his new job offered by one of the prestigious accounting firms in my country, I just couldn't wait to attend the party. 2 รอบแล้วใช่ไหม ยังรอบเดียว โอเค2 รอบใช่ไหม Fine, it's fine. Okay. So what do you understand from this message? She don't like party, like she don't like party, but she have invited to his friend's party because he got a new job. And she like she like party like, but when she was invited to the party, she feel like it's important and she need to join. All right. So I'm wondering that those people who didn't like party, is it clear? อะไรนะคะ I mean, I'm wondering that to those people who didn't like or hate party, is that possible to feel like that? Because I do believe that normally, to me personally, I think that if I have a celebration or getting into party, it's not just considering myself as an extrovert personality, but I do believe that in my mind, I love party. It doesn't mean that a party in a night party, things like that, but it's all about like when we gather with friends or family members, some party that we can have, we can bring a bit, happiness and a satisfaction in our life. So to those people who didn't like party, is that possible to claim like that? What do you think about this issue? If they don't like party, that you say like party have various stuff, like view, like gather with friends in some restaurants or join to watch movie together is called like party. If the person who don't like party at all, I think maybe they are extremely introvert, that they don't want to join with people at all. But I think maybe it's always have some activities that replace the body, like make them join. Alright นะครับพี่ถามแรงไปนิดนึงเนาะถามแรง ไม่แรงโอเคนะ แล้วพี่แค่ไม่เชื่อว่าคนไม่ชอบปาร์ตี้มันมีด้วยเหรอ ไม่มีดิมยังชอบเลยชอบ เชื่อ แบบ ไหมขนาดหนูเรียน 4.00 ตั้งใจเรียนเวอร์ยังชอบปาร์ตี้ถูกไหม พี่เดิน แล้วหมายถึงว่าชอบปาร์ตี้ในที่นี้คือget together อะครับ you know what I ใช่ mean ก็แบบว่าสอบเสร็จใช่ไหมก็แบบชาบูไป ใช่ป่ะมันก็แบบแล้วพอเรามีคนเคลมว่าไม่ชอบปาร์ตี้มันดูแบบย้อนแย้งป่ะนิดนึงไหม ใช่แบบเราก็ต้องชอบสังสรรค์กับเพื่อน แสดงว่าฟอร์มเวอร์ชันตัวนี้ใช้ไม่ได้ alright หรือเขาอาจจะแบบเขาอาจจะหมายถึงแบบไม่รู้เหมือนกันนะแต่ดิมว่าแบบใครๆก็อยากปาร์ตี้ไหมวะ ใช่ป่ะหนูเรียน psychology มาน่าจะแบบไปพี่เริ่มสนใจ psychology แล้วไม่รู้สนใจไปทำไมดีไหมดีพี่โดโดหนูว่ายิ่ง psychology ในต่างประเทศมันแบบก้าวหน้างานวิจัยมันเยอะเรื่องใหม่ๆมันเยอะอย่างนี้ดูก็ต้องหางานในต่างประเทศเด็กถ้าอย่างนั้น ได้ก็ดี หมายถึงว่า plan ที่ so you have an expectation to work abroad as a psychologist is that right not extremely like just 50-50 yeah just because you mentioned that it is a great opportunity to work abroad or in international countries just because it is respect the professional of psychologists
Yes. Traveling to a Thailand or Bangkok city, it is not really significant important to rate or respect those people who are psychologists. Is that right? So Yes. if you got a chance to do a job in overseas, would you like to do? Of course, absolutely. If I have a chance to study and I will improve myself to be a great one and get some job in overseas, some country. I think like I feel like it's not about okay, firstly I need to say that I need to be the best The at best one my ever. yes, like something like that, like the best in the field that I Like choose because professional? Do you want to be like professional or you just think about the best one ever? the like professional. All right. hmm It's because I need I Mhm. need to be one someone that create my own theory, like psychological theory. Mm. If I can do it, I think I will, but not in Thailand because it's hard. I used to read the theory from Thai people. It's about mostly about the religions, like in Thai called Jariyatham, you know. And I think it's far from the trait of people and it's hard to access and it's not cover all of the people to understand it. I think if I can go to work in overseas as the professional, I maybe think something different from if I live in Thailand พี่เราเข้าใจดีไหม งงที่ตัวเองพูด It's good, it's good. The reason that I'm just interrupt your speaking here, just because you want to be the best one. So basically, when it comes to the speaking test, right? I'm going to guide you or even give some recommendation that we cannot build our confidence in unrealistic expectation. I mean, it's fine to talk about like I'm doing my best, I'm trying hard. I've been trying to do so, to make sure that I could lead into the best way ever, right? So basically, I'm trying to change you to be more professional instead of the best one, just because if you talk that is not related to the reality, it means that the way that we talk in the real test, it doesn't work for some reason. Because they're just thinking like you're thinking your mind or your perspective toward those topic. Is that possible to be realistic or not? You know what I mean? Yeah. Okay. Okay, good. ภาษาเวอร์นิดนึงนะวันนี้นะโทษทีนะครับน้องบีม โอเคค่ะโอเค 8.5 แล้วเนี่ยตอนนี้ move ครับผมขอ Okay. 1 2 3 go But before that special day actually arrived, my friend had to wait almost one organizing year after quitting his last job. And as he had to go through numerous job interviews one after another. So when the good news had arrived, my friends immediately decided to celebrate at one of the biggest hotels in his hometown. Wow. โอเคอีกรอบไหมคะ Now, what do you understand from this kind of passage? This party is like special for this one who created the party because he quit his job and got a lot of interviews. And when this job is come, he need to celebrate because maybe he like lost the job for very long time. And this is maybe his dream job, I think. Good. So, do you understand turning point? Turning point? I mean, some people may have like turning point to decide do something change for their life. For example, like turning point or transition period for you once you graduate from university.
as a student, university student, and become to be a worker or professional psychologist, right? So it means that you're gonna have like transition period at that time. So my question is that, do you think transition period is better for us or is bad for us? Personally, I think it better than usual because you have got the next step of your life from, like, for example, from the student to a worker. And it have some meaning, like you have to take care of yourself, and your parents is not full supporter, but there is like they just support for some necessary time. But when you transfer, you have the turning point. That means you have more responsibility and you will go up. I think it's good because people have to improve all the time, and everything change all the time. And changing is not mean, it doesn't mean like it's also always terrible, but it's also mean like maybe you have some good change in your life or some good opportunity, that new good opportunity. อือฮึ ยากเนาะ อันนี้แบบสมองรู้สึกว่าเรียง ไม่ใช่คำยาก หมาย มาก ถึง เล ว่าย พี่ พี่โด พี่พูดยากไปหรือเปล่า เพราะว่าพี่ต้องเช็คตัวเองด้วย โอเคนะเรียกว่าโอเคนะ ใช่ไหมฮะ ก็ยังพอแบบ generate ไอเดียได้อยู่เนาะไม่เพราะว่าหนึ่งก็คือแบบพยายามแบบให้เขาเรียกว่า ขยี้อะยูเข้าใจคำว่าขยี้ไหม สมมุติเราเมาท์มอยกับเพื่อนน่ะ เราก็แบบว่ารู้จุดนี้จริงๆ เราก็จะขยี้ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะครับมันเป็นการแบบเป็นการเขาเรียกว่าจับจุดนะครับแล้วก็พยายาม generalize แล้วกันนะครับ alright moving to next one pronunciation 3 good because he wanted to invite all of his friends and classmates from his high school and university, as well as all of his family members and relatives. Besides, he also want the occasion to be really special because it was his dream job that he was celebrating, for which he studied and worked really hard for years. I see. Good so what do you understand from this passage This party is very important for him because like he passed a lot for study and work, and then he got these jobs, and so he decided to invite a lot of people, like friends from high school, universities, friends, and his family members to the party. All right celebrating so do you think is a big difference between celebration when you finish from high school and you finish study from university is that different or not or is it the same I think it's quite important, like not so important. It's quite different. Firstly, when we was at high school, we was young, and it's not much, like it's not much a big change because we are still the student. When we come to university, of course we are still the students, but the university graduation party is mean that you have graduated all of the step of education, and then you will transfer to the worker. So it's quite different because of you have different feeling. You from the high school to the university, maybe we feel like, okay, we have more authority to design something, but we are still in parents caring. But from university to the work, like that celebration, you feel like you really grow up. You are full adult. You have to take care of yourself.
So it's quite important because the point of life is different. So the feeling of the party is so is there to like feel different. Mm-hmm. So I love your idea or the reason that you just compare between the two aspects of those people who finished from university, they're gonna change the world of career life instead of university life or student life. Is that right? But for those people who finish a high school, they just continue further education in that field that they are really interested in. Is that right? So it's the same, it's still the same. I mean, the commitment or even responsibility is quite the same, but the time change or even the setting or university in each university have the expectation in various ways. So just come up with the way that we have to handle with that. And for career life, it's just kind of like you have a tremendous responsibility to do so. Is that right? So it changed. You like to be another version of your adult version Yes. instead of like a children or teenagers version. That's it. เป็นไงภาษาอังกฤษเป๊ะไหม Yep. แต่ว่าเหมือนหนูตอนนี้พี่รู้สึกว่าเหมือนหมายถึงว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยพอได้แหละแต่เพียงว่าพี่ motivate เยอะไปไหมหรือว่าปกติ ปกตินะ โอเคดีมากนั่นแหละก็พยายามพูดประมาณนี้พูด generalize พี่อยากให้เราคิดสดเยอะๆหมายถึงว่าคิดพอเราถามโยนคำถามไปปุ๊บตอบไปเลยครับแบบนี้เนี่ยดีกว่าเพราะว่าในเรื่องของ prepare เนี่ยมันเป็น public speaking คือตัว2นาทีเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครพูดเก่งอ่ะมันพูดง่ายเพราะว่ามันเป็นการ prepare มาก่อนแต่ว่าพอเรา when it comes to constant instant thinking at that time so you need to think simultaneously or think immediately. Okay, so it might a little bit challenging. โอเค สำเนียงก็ต้องมานะฮะไปครับเบอร์4 one two three go So anyway, everybody invited to the party start to get busy talking and laughing with each other while enjoying some drinks and snacks. As soon as they arrived in the evening, I, along with my own school and university friends, got busy catching up with each other's life story of the past years during which we didn't get to meet. We also enjoyed a special music show by one of our local musical bands. Like the speaker mentioned that the party have people from the school and like in this party gather schools, all school friends and university friends, and they can talk and catch up the story of each other because they didn't meet for a long time. Okay, so my question is that do you think party can keep relationship between friends? Can keep relationship. Maintain relationship, positive relationship, healthy relationship between friends or among friends. I agree with that because firstly well firstly ยังคิดไม่ออกเลยอะว่าจะตอบอะไรดี well I think so because when we got to party with our friends we of course we have a healthy relationship because we need to invite that person or people to our party, right? And that means we have good feeling about them and they can gather together to share the moments of life together. I think it's quite make healthy relationship. Good. Thank you so much. I think so. Just because I can share like one of my friends, right? He is a physics tutor or mathematics tutor, right? Just because we've been friends for a long time since we were at high school. So basically, he's quite intelligent, and then he's become to be,
physics or mathematics too, Ooh. right? So sometimes we haven't talked much just because we've been busy to each other. But I think when we would like to meet up, so we're gonna have like a small celebration to do so. I think this is a kind of thing that can tie our relationship between friends or close friends, intimacy friends to be better. Mm-hmm. Mm-hmm. Just kind of like open up an opportunity to talk freely, and Mm. it's kind of thing that both of us understand each other. Just because when it comes to talk about busy life as a worker in the modern city like Bangkok, Mm-hmm. we're gonna have like a less likely to have a free time to meet up each other. So it means that celebration is just kind of a required thing that you have to attain. It Mm. in some particular relationship, and we can talk or free talk, small talk to each other. Is that right? Mm-hmm. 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 เวอร์วังอลังการเยี่เลยยมอ่ะพี่โดโดเยี่ยม เวอร์วังอลังการพี่กลัวว่ามันเวอร์จังเลยอะแต่ว่าก็ทรงเบอร์นี้นะโอเคใช่ไหม โอเคโอเคค่ะโอเค ไม่หมายถึงว่าแต่ว่าเข้าใจดรีมนะหมายถึงว่าแบบแต่ว่าหนูต้องพยายามดูว่าแบบพอเราพี่พูดเนี่ยเขาพูดประมาณไหนอันนี้พี่อยากให้เราแบบไม่ต้อง copy พี่ทั้งหมดก็ได้เพราะพี่ไม่จริงๆแล้วในวิธีการ practice speaking เนี่ย I'm going to say that you have to imitate the way native speaker or native like they do native like หมายถึงว่าที่เนี่ยก็ถือว่าพูดภาษาอังกฤษใกล้เคียงกับ native speaker ถูกไหมครับเราเรียกว่า native like เพราะว่าเป็น second language นะครับแต่ถ้าเกิดว่า native speaker คือฝรั่งจ๋าๆที่เป็นUK กับอเมริกาเลยอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็น native speaker ถูกไหมฮะทีนี้เราต้องพยายาม imitate ก็คือ copy the way he speak you know what I mean yeah it depends just because some people may have like different preferences between the accent like those people who raised up in the US or grew up in the America, so they're gonna pick up like American accent instead of it. But to those people who really like to learn English, I'm going to say like me, for example. I love English, that is, I consistent practice English. So that is the reason why that I pick British accent, just because it's all about original language of English. That's it. เวอร์วังนะครับ คือพอตัดมาภาษาไทยปุ๊บดูภาษาอังกฤษ drop ลงมาเลยอะไรหมายถึงว่าพอเราพี่พูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอะความมั่นใจตัวไหนแรงกว่ากันครับทั้งสองเลยนะพี่โดโดภาษาไทยเลือกไม่ได้ก็ดูมั่อ่ะนเหรอครับดี เหรอฮะใช่ทำไมภาษาอะคะอังกฤษพี่กำลังเวทอยู่ว่าตอนที่พี่พูดพี่ก็ไม่รู้ตัวนะพอเราพี่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมั่นเวอร์ป่ะแบบมีความแบบเสียงมันชัดฉะฉานไหมเสียงมันฉะฉานใช่มันชัดเจนไม่แต่ว่าภาษาไทยก็ชัดภาษาไทยมันจะ soften กว่าป่ะภาษาไทยหรือว่าแบบมันเหมือนกัน เอแต่หนูชอบเวลาพี่โดโดแบบว่าอธิบายเหตุผลของหัวข้ออะไรเงี้ยเป็นภาษาอังกฤษอะแต่หนูก็ยังไม่เคยได้ยินเป็นภาษาไทยนะเพราะว่าเวลาเราคุยเราก็จะคุยถึงหัวข้อนั้นเป็นภาษาอังกฤษใช่ก็รู้สึกว่ามั่นแต่ใจว่าพอเราพี่อาจจะไม่ชอบพูดภาษาไทยเพราะมันจะยืดหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะการพูดภาษาไทยมันก็เคลียร์กว่าอยู่แล้วนะแต่ว่าพอเราพี่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะดึงความโฟลว์พี่เซนตัวเองเป็นประมาณนั้นเพราะฉะนั้นพี่เลือกจะพูดภาษาอังกฤษมากกว่าพอเราอธิบายเพราะว่ามันจะทำให้แบบดูแบบทรง professional กว่าแต่ว่าพอเราพูดภาษาไทยปุ๊บมันซาวแบบมันต้องเป็นแบบรักเด็กเว่อร์การอธิบายภาษาไทยพี่ก็เลยตัดปัญหานี้เข้าใจปะหมายถึงว่ายังไงอะหมายถึยังไงงว่ามันจะต้องแบบการอธิบายภาษาไทยคือต้องอธิบายให้เขาเคลียร์อย่างเข้าใจแต่พอเราสวิตช์เป็นภาษาอังกฤษปุ๊บคุณต้องฟังให้รู้เรื่องนะเก็ตไหมหมายถึงว่าตัวเด็กต้องพยายามฟังให้รู้เรื่องมากกว่าที่จะให้พี่พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจไงใช่ก็เลยขอเลือกเป็นเวอร์ชัน British accent แทนที่เป็นไทยภาษาไทยนะครับเข้าใจปะเพราะถ้าเกิดว่าสมมติพี่พูดภาษาไทยพี่อะสวิตช์อยู่แล้วเป็น bilingual แต่เพียงว่าพอเราพูดภาษาไทยให้หนูฟังเนี่ยส่วนใหญ่พี่จะพยายาม clarify เนื่องจากว่าเด็กไม่เก็ตจริงๆหรือว่าแบบคนเขาไม่เข้าใจจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอย่าง Dream เนี่ยพี่ก็จะแบบเหมือนแบบปล่อย flow เป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะเข้าใจไหมหมายถึงว่าเพราะคิดว่าน่าจะ
ตั้งใจฟังแล้วก็พอจับ catch word ได้ในระดับหนึ่งหมายถึงว่าเราเข้าใจอยู่แล้วในสิ่งที่พี่สื่อจะพูด Mm-hmm, mm-hmm. that's it นะประมาณนั้น Okay. อินเนอร์แรงนิดหนึ่งนะวันนี้ไปครับ move to pronunciation number 5ฮะ yeah Okay. Some of the gays even joined a music band to display their musical talent, which was the way she gained entertaining. Finally, it was time for us to enjoy the food, which I must say was cooked and made to perfection. In fact, there were just so many different kinds of dishes that one just had no choice but to satisfy his or her appetite completely. Anyway, having said and done everything, it was a great party at the end of the day, and everyone left the hotel with some great memories in their minds. so what do you understand from this Uh, message like the guest, like maybe his friends, join the band, the musical band, to maybe playing or singing to show the talent in the music. And next step, like they enjoy the cook, which cook maybe it was made really good, that the passage say like it is to made to perfection. And after that, the case that the speaker feel like she feel like it's great to join the party because she gave a lot of, like she got a lot of memories, good memories from this night. So so let's say like for several celebrations we're gonna have or provide some delicious foods, especially like sweet food, for example like chocolate or even cakes, like fancy cake, things like that. So do you think it is important to provide things like that? Uh, it's important to include food in the party. But your part is just cake or snack, I mean, right? those people really prefer to like to have like sweet Sweet. Okay. or even chocolate or even like sweet things that we Okay. celebrate like cake or fancy cake, Mm, beautiful cake, things like that, right? uh-huh. So it I is think. important to this. I'm going to say that in order to provide such a normal dish like a dinner or having some special dish, kind of a require, right? It's a requirement to have to do so. But for some sweet, just because like the celebration is just kind of like we're gonna have like a bring happiness together when gathering together. Is that right? So is it Okay. important to do so? Yeah. Well, like that you say, party, like the purpose of party is like we need to together, right? And we need to enjoy. But the point of food is quite necessary for party, right? And the food is also include the step like appetizer and main course, and the last step is dessert. For me, the thing like the desserts is quite important because of if you eat a lot of main course like salmon, chicken, something like that, it's too much, and maybe our tongue I don't know what to say, but we need something to end of that of the meal, because maybe our tongue have a lot of salt, or the taste that Saying like from it can be smoother than it is. yes, Yeah. yes, it make the meal smoother. Yeah. And I think it's important. Maybe it's not cake, just some chocolate, hot chocolate, something like that. All right. So I have another question to you. Just feel free to generate the ideas here. Okay, Right. okay. So for some people who are in a relationship or couple, right? So they're gonna Yes. have like a special celebration for Valentine's Day. So they bring lots of sweet or even chocolate, flowers, things like that to to celebrate on that day. Um,
is that any implication or the meaning of bring chocolate or even flowers to dating or special date of a Valentine Day? What do you Well, think about it? I mean, okay. what is your opinion when it comes to provide or give something special, especially let's say like lots of people may bring some chocolate, they order some Mm-hmm. special or unique chocolate to their, a special partner, things like that, right? And yeah, so this is kind of thing that I've seen lots of couples do so just because it's kind Yes. of a trend, or is it necessary to do so? Yeah. Well, personally, I think it's not important for me to bring chocolate Mm, or the flowers mm, in that day because firstly, mm, I think it's just made for the special day. I'm not sure, but it is in Christian days, right? Christian celebration, and the way that we act like love to the partner, right? Is the original traditional, uh, but got it. like the thing that we give to our partner, I think it can be different, or it can like vary on it can be another thing that's not chocolate or flowers because firstly at we grow up, I used to like chocolate when I was young, but now I'm not young, and uh, like I'm not eat chocolate แล้ว I'm not eat chocolate at all. So Mm, I think it's not important to bring chocolate because maybe adults don't eat chocolate mm, anymore. But if you need to show the power of love, maybe you can bring words. mm, And I'm not sure, but for the couple, maybe it is the necessary day. mm. But we can love each other every day. I see. That's the psychologist say. Is that right? I said หมายถึงว่าพอเป็นนักจิตวิทยาปุ๊บทุกอย่างต้อง positive เนาะนึกภาพออกใช่ป่ะจริงเหรอ I the positive เหรอ I mean, like to those people who really commit to uh, the role, or a responsibility as a psychologist career, right? So they're gonna have a trait of sympathy and empathy that we mentioned previously. Is that right? And this is might be is a require that we have to have a positive mindset, or even that you see something in a positive way, even it is hard to think in a positive way. You know what I mean? Yep. แต่ว่ายากนะการคิดบวกใช่ไหม So do you think ใช่ it's hard to think positively? I think it's quite hard for me Yeah, because just because do you consider I mean, do you consider yourself as a positive thinking person? no, for me I think I'm not a positive person Mhm. because I always look at the situation as like the Real, real feeling. realistic. Okay. Yes, I'm not saying like it's happened like this because he or she maybe something like that. I will see what they did and why they did, and I will judge it and don't have any excuse for them. But if it's like the bad consequence, it doesn't mean that I will angry or I will like torture them, something like that. I'm not blame them, but I just know like it's just I'm like just know what happened, Mm, and if it's gone, it's gone. But I'm not trying to positive to protect someone. okay. So but the okay okay แต่ถ้าเกิดว่ามันแบบมัน positive ก็ positive มันเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นall ใช่ right, good. So do you think people around you, I mean, people surround you, right, are positive persons? yes yes Mm-hmm. Why mm, so? I think like this because like one of my friends uh
she always like positive all the time. Like when I have some problems, and I told her she will protect another one. Like maybe he or she have something like this. They will blah blah blah. It's have the reason for them, and the reason is not hurt anyone. So Yes. I listen, but sometimes I'm disagree because it's impossible. It's And fine other to people disagree. like I don't know. I mean, it's fine to disagree with some perspective that other people say or think about that. Is that right? Yes, yes, Uh, yes. I see. Uh-huh. But Okay, so I will like value it by myself. I see. All right. So you consider that people around you, like teachers, your friends, are quite Oh positive. yes, Is that right? yes, absolutely. I Wow. never I never like as my school life, I never saw or see like teachers positive like this before. They Oh, always really? understand us. They always like flexible. Mm, One of my teachers, firstly, I need to say that when I was in high school, it's mm, always strict like work. We always do the same way and don't have any like um, anything that except only one. mm. But in the university, in my majoring, the teacher will listen our lesson if we don't need to do something, and they will value it. Maybe sometimes they not much value, but just listen to our lesson and let us do something that like is suitable, and it depends on us. Like Yeah. and positive, most of them positive. You are also positive too. But I am positive person, right? Why? Can you give me like the three reasons why that, Oh my god, three that reasons. I am really um positive person? Because I'm not mhm. ensuring that myself is quite positive, but I just want to see some reflection or even a feedback. Okay, that. Mhm. Firstly, you are flexible. Flex. And I think flexible person who have like you don't have the fixed idea about something that you explained or something that you you have told us. Mhm. And I think flexible form is come from the positive thinking. From your I positive thinking see. that you not fix that everything will be the right or the back. Mhm. So you have like maybe you have the I don't know what to say, but Mindset, is that right? Mhm. yes. Mm-hmm. Flexibility. Okay, good. Flexibility is a key. All right. Okay. Yes. Secondly, you are kind. Kind. Kind person. Like I feel like kind person What does it always mean kind in terms positive. of voicing, in terms of personality, in terms of how taking care of students, or what else can be? Can you define more specific in terms of kindness? Mm, And I cannot in cut this myself yet. Mm. in this term, it include like your personality is kind to us at the first semester that we studied with you. Mm-hmm. Oh, really? Quite kind, yes. Why do you think so? Because I consider myself that for this semester, I'm kind of a strict teacher more than I used to be in the previous semester. I mean, you compare, Yes. yeah, this Mm-hmm. semester is more kind, right? It's more Mm-hmm. it's Uh, strict and kind. It I think for me is like completely separate because I am strict person, I think, but I'm also kind to people. uh, Mm, yes, I think it is not involved with each other. all right. Good. Mm-hmm. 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 Okay. What's more? And the last one, keep going. I told that ไม่ต้อง you อวยนะ first. ครับแค่อยากฟังเฉยๆ โอเคไม่ได้อวย ไม่ได้อวยด้วยอะไรอย่างเงี้ย all right Okay. Okay, I saw that you share the quotation about something like person who is it's about the like magnetic force
that people who have the same perspective will gather together by that force. And you have the positive sharing and positive story all the time. And I think maybe you are a positive person. Positive story all the time. Not all the time, but I don't know. Realize that I've shared lots of story in a positive way instead of negative. Yes. Is that right? So you think that okay, so my life may happen with a positive or bring something positive more than a negative consequences. Is that right? Yes. Yes. Thank you so much for sharing here. จะได้ไปจัดตัวเองนะครับ จริงไหมเนี่ยคนอื่นหรือว่าดรีมคิดคนเดียวยังไม่ได้คิดคนเดียวจริงเหรอมีเพื่อนเมาไหมอาจารย์ไม่ได้เมาแบบเสียหายอะคือเวลาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบว่าคิดว่าแบบอันนี้จะได้ไหมแบบอาจารย์จะมีเงื่อนไขอันนั้นอันนี้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะแบบว่าไม่ได้กลัวพี่โอโดแต่กลัวแบบมันกลัวมาจากอาจารย์คนอื่นอะแบบคือบางทีคือถ้าไม่ใช่อาจารย์ในเอกอะเราจะค่อนข้างกลัวว่าแบบว่าเขาจะอันนั้นไหมเขาจะอันนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เข้าถึงเท่าไหร่ใช่ปะใช่เรากังวลแต่แบบว่าพอถามพี่โรก็แบบโอ้ได้ไม่เป็นไรแบบเผื่อเวลาไว้เท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะเป็นคน flexible อยู่แล้วและไม่ถามก็ flexible หนูเข้าใจไหมว่าหมายถึงว่าต่อให้เด็กไม่ถามก็ flexible ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่นะว่าถ้าถามมันก็จะแบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็จะมีหลักเกณฑ์แหละแต่พี่นะว่ามันจริงๆแล้วมันก็ออกมาเป็นหลักเกณฑ์นะทุกครั้งที่ present ใช่ครึ่งชั่วโมงอยู่ต้อง handle ให้เสร็จคอนเทนต์ต้องมี main idea นะถ้าไม่มีก็คือตกหมายถึงว่าก็ถือว่าไม่ได้ทำถือว่าอยู่ไม่ได้ present นะถ้าไม่มี main idea ถูกไหมแล้วก็ต้องมี reflection มันก็คือเป็น criteria แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นปลายเปิดนะคำว่า reflection อยู่อาจจะ reflect ในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้แต่ว่าคนเนี่ยจะเข้าใจในทางที่ไม่ดีซะส่วนใหญ่งงไหมอย่างเช่นแบบของหนู present environment หนูก็ reflect พี่มองว่าถือว่าเป็นถูก reflect ออกมาว่าเป็น bad consequences ถูกไหมแล้วก็หนูก็แบบ generate ออกมาแล้วกลุ่มที่2ที่เป็น social พวก LGBT เนี่ยแต่ตัวนั้นน่ะถือว่า reflect ออกมาในลักษณะของ positive แต่ storyline negative งงไหมใช่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ generate idea ที่ vary ขึ้นอยู่กับว่า mindset ของเด็กเนี่ยเขาจะมองมุมไหนเก็ตป่ะแต่ว่าหมายถึงว่าของหนูด้วยมันเป็น impact ที่มันเห็นชัดเช่นโควิดมันlet's say ว่าเป็นมันก็ depend นะครับแต่เพียงแต่ว่าบางข้อเนี่ยพอพี่บอกว่าเป็น issues เนี่ยทุกคน search ขึ้นอินเทอร์เน็ตปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็น negative ขึ้นมาก่อนแต่ความจริงแล้ว issue ของพี่อ่ะเป็นไปได้หมดทุกทิศทางเก็ตป่ะหมายถึงว่าพอหนูได้ topic มาหนูต้องไป search Google ถูกไหมทีนี้เอาจริงอ่ะดีมากอ่าน CNN มาก่อนหน้านี้แล้วก็แบบอ๋อเหรอก็ว่าใช่ก็เลยแบบนั่นแหละแต่ว่าก็ได้ก็น่ารักแม่พี่ไม่ได้มีอะไรแต่เพียงว่า flexible ให้แต่ว่าflexible ตัวนี้พี่มองว่ามันใช้ได้กับหลายสถานการณ์นะครับมองไหมใช่การ flexible เนี่ยพี่ไม่ชอบ strict เพราะว่าพี่รู้สึกขัดกับตัวเองถ้าต้อง strict แล้วตัวเราเองยังไม่อยากทำอ่ะพี่แค่คิดอย่างนั้นอย่างเช่นพอเราพี่สอนออนไลน์สมมติพี่ไปนั่งเรียนเนี่ยพี่คงไม่อยากเรียน3 ชั่วโมงนะไม่รู้ถ้าเกิดว่า Dream ชอบเรียน3 ชั่วโมงก็ปล่อย flow ไปแต่ว่า so to me I think that it is kind of like a all boring class if I have to spend like 3 hours to study with this teacher I don't want that you know what I mean so it means that I just decide that okay if a student think like that so it means that if I spend lots of time to teach for 3 hours long it's being exalted หมายถึงว่ามันจะเหนื่อย right so it means that I have to like shortcut or even cut some unnecessary information and try to put and hit into that track that's it หมายความว่าพี่ก็พยายามแบบตัดให้มันแบบเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น point เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันอาจจะมีฟีดแบ็กไหมถ้ามีการเรคคอร์ดผ่านเทปแล้วรันเนี่ยไม่ถึง3 ชั่วโมงถือว่าคุณไม่ได้สอนจบใช่ปะหมายความว่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นไปไงนาทีมันเปลี่ยนไม่ได้หนูเข้าใจฟีลไหม
หมายความว่าพอ Okay. เรา record สมมุติถ้าเราสอน in class เนี่ยเราจะไป flexible ได้สอนจบแล้วครับปล่อยเร็วนิดหนึ่งได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเป็น record ปุ๊บพอเขาดูเทปเนี่ยเขาต้องมีการ random ดูเทปด้วยอยู่แล้วทีนี้ถ้ามันตัดสั้นไปมันอาจจะมีปัญหามันก็อาจจะแบบไม่ cover ได้เช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เพียงนี้ก็ ว่า cover แล้วนะ แต่ว่าพี่คงไม่ได้สอนอะไรมากไปกว่านี้เพราะว่าพี่รู้สึกว่าอืมมันสอนเยอะแล้วหนูไม่รู้สึกเหรอรู้สึกสิ มันเยอะไปแล้วถ้าจะเอาอีกไปเรียนเอไม่งนะอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าควรไม่ศึกษาเองใช่หมายถึคืองว่าพี่เท่านี้โอเคแล้วพี่โดโดดิวก็ไม่อยากเรียนมากกว่านี้เหมือนกันเหนื่อยใช่ป่ะแล้วก็แบบแล้วก็แบบก็เขียนเอเซไงจบภาคแล้วเขียนเอเซ that's it นะฮะประมาณนั้นต่อเบรกไหมไม่เบรก ถึงไหนแล้วนะนี่ไง pronunciation โซล่ะ หา yeah Zora Today, I'm going to tell you about a particular party I attended earlier this year. I will tell you where it was held, who was present at the party, and what I was up to whilst I was there. Honestly speaking, I can be a bit grumpy about going to parties. I never know what to wear as I don't really like dressing up for parties. I feel self-conscious in dresses and too much of a scarf if I don't make an effort. So what do you understand from this passage Like ขออ่านอีกรอบนะคะแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจตอนอ่านperson like maybe she the like party they like to prepare for party like don't know how to wear worried about dress up So, back to you, right? Do you think it is important to dress up nicely or appropriately, or feel like appropriate to that situation? yes okay I would say about previous time that we used to this category dressing that I have say like my body by my choice, right? And I told you that everyone can wear the way that they wear, but maybe it's not true because everything everywhere have boundaries. Like we going with friend, okay, it maybe don't have boundaries, but when we go to the university or we go to some place that Okay. require dress up is important. So it doesn't mean like if you need to wear everything, every style that you want, it's not like it's impossible. And okay, back to this question. For me, party have the level, party with friends, party with families, or party with colleagues. It have their boundaries and the rules of the place. So we should aware to dress up in an appropriate way. So it means that it depends on occasions or an opportunity that we can Yes. dress up nicely or even appropriately, right? For university setting, I think that all of students have to comply with the rules and regulations of the university. Is that right? So it means that you cannot even decide to dress anything inappropriately just because it might against the rule and regulation, and people may think that you are irresponsible student. Is that right? Okay, good. But like for my university, I think my university have a lot of fashion dress up. Like student always change the I don't know what to say. Like the shirt and the skirt. And for my majoring teacher, not too much aware about that. I see. Good. That's it. เป็นไงบ้างดีนะ generate ไอเดียได้เก่งมากเลย เอ้ยหมายถึงหนูเหรอ My body เลยนะเมื่อกี้ยังขอภาษาไทยได้ไหมไอ้ My body หมายถึงว่าพี่แค่อยากจะรู้ ก็ My คือ body ดิมมันยังไงนะ คือตอนนั้นที่ดิมพูดคือดิมพูดไปถึงเรื่องข่มขืนใช่ไหมแต่จริงๆมันแบบมันค่อนข้างไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่
เรื่องของ My Body My Choice เออก็คือจริงๆแล้วริมตอนนั้นริมตอบว่าเราอยากแต่งอะไรเราควรจะได้แต่งใช่ใช่ไหมแต่แต่ว่าก็ไม่ได้ใช่ไหมความเป็นจริงอะใช่ความเป็นจริงแล้วแบบมันไม่ได้คือคิดอย่างนั้นแล้วทำอย่างนั้นได้มันก็คงดีแต่ว่าความจริงอะมันไม่ได้อย่างเช่นโอเคเอาเป็นอายุ20ถึง30หรืออะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นก็เรามีสังคมอะ โอเคไปกับเพื่อนแต่งอย่างนี้ได้แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าไปที่มอลล์หรือไปทำงานอะไรเงี้ยเราอาจจะแต่งแบบนี้ไม่ได้นะมันไม่ได้หมายความว่าแบบเรามี choice I do full option ตลอดแล้วแบบแบ็กกลับไปที่เด็กคือหลังจากตอนนั้นที่เราดิสคัสกันน่ะค่ะคือมันมีประเด็นเพื่อนน่ะเหมือนกับแบบเหมือนเพื่อนพูดว่าคือ my body my choice มันมีก็จริงแต่แบบแกเป็นเด็กไงแล้วแกแบบลงรูปโป๊แล้วบอกว่า my body my choice อาจจะไม่ได้เพราะว่าแบบไม่งั้นมันจะมีกฎหมายคุ้มครองเด็กมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องคำเนี้ยแต่หนูคิดว่าแบบมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นน่ะคือแบบโอเคเราแต่งตัวแบบอาจจะแบบใส่สายเดี่ยวได้หรือใส่อะไรได้แต่ว่าเราต้องดูสถานการณ์ด้วยดูสถานที่ที่เราจะไปด้วยถ้าไปเที่ยวกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยมันโอเคแต่ว่าก็อ่าก็นั่นแหละI do agree with you ดีมากครับ Mhm. Thank you so much for your sharing here just because my body my choice is a kind of controversial issues when it comes to talk about inequality in terms of practice toward both genders inequality gender inequality like women and men right so it causes lots of discrimination or even violence towards like a female Yes. if they're wearing something like exposed to the other people that can trigger the way that they harm you in the violent way. So anyway, we need to reconsider again and realize that when it comes to choosing any kind of clothes, it depends on situation or even appropriate setting. For example, like if you going to the university, it doesn't mean that you can dress anything that you think. Yes. You are independent of freedom to do so, but Yes. it doesn't work for some reason. Is that right? Yeah. So this is all like have to take into consideration in order to make another better version of our life. That's it. อืมอืมเวอร์วังเนาะ public เวอร์มาก speaking ของจริง พี่สอน public speaking ได้ไหม ได้เนี่ยไปเลยโอ้พี่โดโดถ้าคลาสเทอมหน้าพี่โดทำพี่โดก็ทำแบบนี้สิคะแบบน่าจะสนุกนะ public speaking เหรอเด็กมันจะได้ discuss เหรออืมหมายถึงไม่ว่ารู้เด็กไม่ได้หนูต้องลองย้อนกลับไปตอนที่หนูเรียนเนี่ยหนูก็อืไม่ได้มเข้าใจฟีลก็ป่ะจริงด้วย หนูก็ไม่ได้ fluent หมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าพี่กำลังบอกว่าเขาก็คงกดดันต้องพูดเวอร์น่ะเนาะจริงหนูคงกดดันถ้าเป็นตอนนั้นอะ แต่ตอนนี้หนูมั่นแล้วไงหนูก็ เบอร์สุดอยู่นะครับ โอเค นะครับ moving to next one pronunciations รู้นะ I worried about whether I will know anyone and I dared sit down meals because I'm a vegetarian and always seem to be a problem. This being so, when a close friend of mine announced she would have a big celebration for her 50th birthday, 50เหรอ50เหรอ 50th birthday, my heart 50ครับผม 50th birthday, my heart sank a bit. Of course, I put on a smile and said, "That's great." But I wasn't really looking forward to it. I knew that it was important to her too, so I was determined to make a real effort. And of course, I agreed I would go. Well, like she have problems like sitting on meals because she is a vegetarian. She prefer to not prefer, but she have to eat vegetables and accept the meal. And for the party, maybe it's just kind of problems because it's a way include the meal that I guess. And but this person is her friend. She is in 50 in this birthday, and she was invited to this
party, so she wouldn't deny it because this is her friend and she will go. I see. Good. All right. So what do you understand from this passage? That I said. You said it already, right? Okay. Yes. So what is so do you think okay, let's say like do you have any older people in your family? Older people, Yeah. how old? Grand, Like, grandfather, grandmom, or such a relative who are getting older and older, but not your mom and your dad. okay. Yeah. Oh, well, they passed away. Have passed away Oh, already. okay. So excuse me, I'm going to ask you that Yes. let's say like when they were alive, all right, Yes. what did you do to them? Okay. What did เมื่อ you do to them? เมื่อกี้เสียงมันหายอะไรนะคะ What did Hello Yep. Mm-hmm. ค่ะ All right. I mean, what do you do to them? อืม หมายถึงไงปาร์ตี้เหรอหรือว่าทั่วไปเลย Mm-hmm. Well, I was too young that I did something to them. For my grandparent, like grandmother, she was around 70, 79, something like that, and she got sick. And I'm too young that I can remind what I did to her, and she got sick, and sometimes I take care of her when my moms and dad went to work, and they always like brought me to that home, and I have to take care of her. But I'm not feel like awkward anymore. Not awkward at all because she is like she kind of person who is always kind to me when I was child, and then she passed away in just few years. For my grandfather, she was half Japanese Chinese. He quite sick, and when he got sick, I was at high school boarding school, so I don't have time to do much to him, and sometimes I visit him when I back to home. She have the problems like in the audio system, but he like to talk a lot of stories like when he was joined in the military or the past that how he met my grandmother, and not so much do many things to him because I didn't at home, and we not too close because he was not a talkative person. All right. ดูก็พูดเก่งขึ้นมากนะ หรอคะ ก็ fluent อยู่วันนี้ดิมรู้สึกว่าดิมติดมากเลยนะพี่เลอแบบ หรอไม่นะ ใช่ อาจจะเป็นเพ จริ ราะ ง ว่า เหร พี่ อ ด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่แบบในหัวมันติดตั้งแต่เริ่มพูดเลยอะ อ๋อไม่ แต่โอ นะ เคค่ะดิมโอเค แต่พี่เลอฟังแล้วมันแบบเข้าใจใช่ไหมคะ ก็เคลียร์คัทนะครับ Don't worry be happy แต่ว่าพี่ก็พยายามต่อเรื่องอันนี้เขาเอาไฟล์เนาะไม่ได้มีปัญหาเนาะ ใช่โอเคมากมันแบบได้คุยเป็นแบบหัวข้ออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอันนี้ใช่ ต้องครับผมงั้นทำต่อเนาะเบรก โอ ไหม เค ไปเลย Well, I should have had more faith. The party was great. It was held in a beautifully converted barn in a rural location on the east of Sheffield in England. The venue had a wooden polish floor and was very simply decorated with some tastefully positioned fairy lights and candles. Wow. There was low-level music playing and lots of places to sit and chat or mingle with other guests. If I remember correctly,
there were white table curtains over the tables and some simple but lovely floral decorations. Floral. Okay, this passage talk about how they decorate the party. Like it's quite simple. Like on the wood floor, and the party decorated by lights and for my understanding, level music is like the slowly music, right? ใช่ไหม low level music playing and it include in the party, and another that all of the table covered by the like white sheet on the table. I got it. Yeah. So ไม่รู้จะถามอะไรแล้วอ่ะไม่เป็นไรค่ะ งั้นไล่รันไปให้เสร็จดีกว่าเนาะไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวมันจะไม่จบไม่ใช่อะไรหรอกอ่ะ pronunciation number 9 here. The food was provided by a friend of the birthday girl. Who specialized in fast street food. You could queue หรือเปล่านะ you could queue up for a delicious meal presented in a wrapped form. A very jolly woman serving from an open-side vehicle parked in the cupboard 20 yards outside. In a separate and nested room inside was a table almost collapsing under the reach of delicious homemade cakes and puddings on one side, and glorious British cheeses on the other. There was also a small bar serving drinks, for which my host picked up the bill at the end. It was beautifully done, very tasteful, calm, and joyful too. Okay, well, from the passage, it's like describe about the food. There's a lot of food. There are a lot of food, and not much more than this because it's just about food, like cakes, puddings. Yep. That's it. So do you think various, okay, let's say like if you got any celebration from your road, would you like to do Thai food or international food? International food, of course. Because I would say that Thai foods are very like a big meal, and maybe it have the more complicated cooked, but then international food. Maybe I can order some. I would say that maybe it's called junk food, like French fry, pizza, chicken fries, but it's easy to people to enjoy in the meal. So I prefer to choose the international food for my party. All right. So would you like to add like a vegetarian food in your party? Maybe because it depends on my friends. Maybe I will research that. Is anyone like be the vegetarian? So you can ask your friends' preferences or food prevention or food restriction, right? In order to ensure that they can eat something properly. Okay, good. Go on. So I'm going to ask you, do you understand vegetarian food? Okay. Is there any benefit to eat vegetarian? I'm not sure about the exception because I understand that there are a lot of level of vegetarian, but the vegetarian that I used to know, that I have known, is my sister's boyfriend. She's a vegetarian and she can eat milk, eggs, but he don't eat all kind of meat ingredients. แล้วก็คำถามคืออะไรนะคะ มันดีไหม
Well, personally, I think it's quite good, and someday I need to be a vegetarian too, because firstly, vegetarian can reduce the like global like global warming because of the firstly, I need to say that meat products which come from the farm it creates a lot of methane, and methane can lead to like to the global warming. And I think become a vegetarian is also a good choice. And secondly, when we talk about the animal, which was killed for us to be our meals, I think it's quite like sad because they have to sacrifice their life for us. If we can don't eat any meat, maybe it's quite a good community of human, because some people count themselves as a top of the food chain, but it's not true. Just อืม two reasons. เป็นไงบ้างยากไหม ยากนะ ยากไปก็ตายแล้วนะครับ ไม่ยากไปแบบว่ามันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ด้วยพี่โดโดค่ะพี่โดถามก็แบบว่าได้คิด พยายาม generate แต่ว่าพอเราพูดเราต้องพูดเก่งจริงๆเขาถึงจะให้แบนเจ็ด so when it comes to do the test especially for interview day right so it means that you need to think worldwide or think with several reasons to talk about that for example like I just raised a particular topic with vegetarian so it's related to food right consumptions things like that this is very important just because you need to know first what is the background of the reason why people choose to become vegetarian. Is that right? And like a veggie food might have something better than those or not, things like that. So I is considered as like one of my friends who is an English teacher. So he is becoming to be a vegetarian just because he thought that food related to meat or even things processed with meat might have lots of chemical to do so. But to me, so personally, I am Muslim, right? So basically, I need to eat halal food. So basically, it's all about like no pork, no contamination from other kind of substances. So it should be prioritized with cleaning or even the contamination of the poison food. So basically, I don't think that to me I'm going to become to be vegetarian just because the way that I eat, I have to select the food that I eat already. You know what I mean? So it's depends on perspectives again. Yeah. That is the reason that I'm going to check the idea and understanding from a particular topic that you can generate the idea and interesting idea to other people. Be reminded that if you talk with your own voice or even your own feeling, is that right? So the examiner can judge you that you are capable of being a person who can be fluent in terms of speaking. Is that right? Yeah. So like we need to motivate ourselves and gaining for some information, knowledge, content, related information, things like that, in order to come up with the best answer for your speaking. That's it. เวอร์วังนิดนึงนะครับวัน เวอ นี้ ร์มาก เวอร์ไหม เว เว อ อ ร์ ร์แปล มา ว่าก ควรหยุดใช่ไหมโดโดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคพี่โดโด ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย หยุดป่ะแบบเฮ้ยมึงเวอร์อะไรอย่างเงี้ยป่ะ มีแบบเมาส์ไหมเมาส์อะเวอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่น่ามีคนเมาส์ว่าเวอร์ไม่ได้เวอร์ป่ะ ไม่ ในคลาส เวอร์ ไม่ นะ ได้เวอร์ไม่ แล้ว ได้ ก็ไม่เคยเมาด้วย จริงป่ะเด็กๆไม่เมาส์เลยเหรอ ไม่เมาอ่ะ ถ้าอาจารย์ดีก็ แต่ จะ ก็ ไม่ ต้อง เมา เมาป่ะมันก็ต้องเมานิดนึงไหมไม่มีเลยเหรอ คือ ไม่มี ถ้าอาจารย์ดีอะไม่เมาจริงๆ แต่เมาอาจารย์ที่แบบว่าไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย จริงเหรอ ก็จะแบบว่า โอ้โฮ เป็นปีแล้วก็ยังเมาไม่จบอะไรเงี้ย ก็มี เช่นสมมุติหนู disappointed กับอะไรบ้างที่อาจารย์ต้อง fix อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ต้อง อาจารย์แบบ ได้ ที่ แต่ เค ว่าย เล่า ทราบว่าแบบประมาณไหนเผื่อว่าเราไปทำอะไรกันบ้างกับเด็กอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าไม่โอเคกันก็คืออาจารย์วิชาซูนั่นแหละ แบบอาจารย์เปลี่ยนโจทย์อะ อยู่ดีก็เปลี่ยนใบงาน แล้วก็แบบ
พอดิมไปบอกเขาก็แบบว่าก็แสดงว่าไม่ฟังอะสิแล้วแบบไม่ใช่ทุกคนเข้าใจเหมือนกันหมดเลยแล้วทุกคนทำเหมือนกันหมดเลยเราจะบอกว่าเราไม่เข้าใจได้ไงอะอะไรอย่างเงี้ยยังไงหมายถึงว่าอะไรประมาณนั้น เปลี่ยนกระทันหันนะครับหรือว่ายังไงสมมติว่าต้นเทอมเขาสั่งงานชิ้นหนึ่งก็คือเรียนที่บ้านlet's เลยกั say นว่าก็คือสั่งเป็น งาน A ถูกไหมอ่าแล้วเปลี่ยนเป็น งา B นเหรอฮะไปงาน B ที่เพิ่มรายละเอียดเข้ามาอีกว่าแบบคุณต้องแยกประเภทสิ่งที่ทำนะซึ่งแบบตอนแรกไม่ได้บอกอาจารย์แค่บอกว่าห้ามโอเคมันคือกิจกรรมเหมือนทำความดีอะพี่โดโดแล้วเขาบอกว่าห้ามซ้ำกันอย่างแบบซ้ำกันในกลุ่มอย่างเงี้ยก็ไม่ห้ามซ้ำกันแล้วก็ห้ามซ้ำกันในของตัวเองเช่นดิมทำความดี5 อย่างอะไรเงี้ยเพื่อแบบรักโลกร้อนอะไรเงี้ยก็ห้ามซ้ำกันใน5 อย่างนี้แล้วก็ห้ามซ้ำกับเพื่อนด้วยเราเข้าใจกันอย่างทั่วไปนี้ใช่ไหม เป็นไปไม่ได้พี่โดโดอันนี้ประเด็นแรกตอนแรกก็แบบงงว่าแบบจะเอาอะไรมาไม่ซ้ำกันวะแบบเออืมอบนโลกนี้มันมีอยู่ไม่กี่อย่างอะไรเงี้ยก็ทำกันแบบคอยดูว่าแบบเราซ้ำกับเพื่อนไหมอะไรเงี้ยพอมาแบบจะปลายเทอมแล้วอ่ะคือดีมทำงานนั้นเสร็จไปแล้วเพราะว่าการบ้านเยอะมากช่วงนั้นอ่ะทำเสร็จไปแล้วนะแล้วก็ทำแบบทำอย่างดีเลยแล้วอาจารย์อัปโหลดใบงานใหม่เป็นแบบต้องมีหมวดหมู่เช่นแบบอะไรวะด้านวินัยด้านจริยธรรมอะไรพวกเนี้ย ก็เลยแบบเฮ้ยมันเกินไปดิมก็เลยแบบเทคไปหาเขาในกลุ่มว่าเขาแบบสตริกไหมอ่ะอาจารย์คะคือมันเขาสติ๊กมากพี่โดโดคือแบบเขาบอกอ้าวงั้นก็แสดงว่าไม่ได้ฟังอะสิทำมาซ้ำกันบอกแล้วอย่าซ้ำบอกว่าไม่ใช่คือทุกคนอะเข้าใจแบบนี้แล้วอาจารย์ก็ไม่เปลี่ยนใบงานด้วยแล้วเพื่อนหนูก็แบบรู้สึกยังไงเพื่อนก็ต้องครับหนูรู้สึกเสียใจมากแล้วหนูก็แบบนั่นแหละ หมายถึงว่าเสียใจแต่ว่าสุดท้ายหนูก็ต้องเปลี่ยนไปตามที่เขาต้องการถูกไหมครับไม่เปลี่ยน ฮะอ๋อจริงเหรอไม่เปลี่ยนจริงหนูเออก็ได้บีบอกวิชานั้นมาหนูก็แบบก็ไม่สนทำไมถึงแบบคือแบบพี่โดโดดิมไม่ยอมเนี่ยพี่โดโดคิดว่าไงอ่ะอืมแต่มันแบบมันไม่ใช่อะไรที่เด็กต้องเปลี่ยนไหมแล้วคอ่ะนนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์โอเคไนท์อาจารย์โอเคค่ะมีเหตุผลแล้วก็แบบไม่ไม่ใช่ผลคืออาจารย์คนนั้นที่มีปัญหาคือเขามีปัญหามาทั้งเทอมเลยนะกับทุกคนด้วยแบบสั่งงานไม่เคลียร์สั่งงานเสร็จแล้วแบบพี่โรคิดดูดิพี่โรสั่งงานแล้วแบบเด็กเปิดไมค์ปุ๊บถามอย่างเงี้ยมันแปลกนะเว้ย ใช่ เออของพี่นี่เงียบ คือ เงียบเลยหมายความว่าคนมันมีคนเข้าใจไงพี่โดโดแต่อันเนี้ยแบบพอจะสั่งงานเสร็จปุ๊บกลุ่มนี้ก็ถามกลุ่มนั้นก็ถามคนนั้นก็ถามแบบเนี้ยครับผมแต่จใช่ค่ะริงๆแล้วเวลาพี่สั่งงานพี่ก็ต้องพูดให้ฟังอยู่แล้วเพราะว่าเขาอ่านใช่อาจจะไม่เคลียร์ไงหมายใชความว่าครั้งที่่พี่สั่งอ่ะสมมติว่าทำเอเซพี่ก็จะบอกนะว่าต้องทำอะใชไรบ้าง่หให้นูว่าแบบโอเคอ่ะพี่โดโดที่พี่โดโดเป็นอยู่อ่ะโอเคแล้วถ้าแบบเด็กจะเมาส์กันอ่ะก็คือเราจะเมาส์อาจารย์ที่แบบเป็นแบบเนี้ยอ๋อที่แบบว่าไม่แต่ดิมเอาอืม นะใช่แต่ดิมก็แบบก็ไม่ได้แบบตอนประเมินเขาก็ไม่ได้ประเมินแย่นะก็ลิสต์เหตุผลว่าแบบว่าควรปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอ่ะก็ไม่ได้แบบไม่ได้พูดไม่ดีอืมไม่มันก็ต้องมี feedback เนี่ยมันจะมีทั้งบวกและลบถ้าเรา expect จะเอาบวกอย่างเดียวอ่ะมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคนเราอ่ะเราอืยังต่างมเลยถูกไหใช่มฮะแต่พี่ใช่หนูว่ามันต้องไม่ against ในมุมพี่จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าสมมุติว่าแน่นอนว่าพี่อะก็ต้องมีฟีดแบ็กถูกไหมครับหมายถึงว่าตัวเป็นตัวอาจารย์เองเนี่ยก็ต้องมีฟีดแบ็กทั้ง positive แล้วก็ negative ทีนี้อือฮึคือว่าเราเชื่อว่า positive ต้องมากกว่า negative อยู่แล้วนะครับอือฮึจากสมมติว่าจากการกระทำวิธีการสอนหรือว่าการทำงานของเราเนี่ยน่าจะต้อง positive อยู่แล้วค่อนข้างมั่นใจแต่ทีนี้พอือฮึอเราเป็น negative เราไม่ทราบว่า negative คืออะไรบ้าง อือฮึเข้าใจตรงนี้ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมอนิเตอร์ไม่ได้ ซึ่งทีนี้เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทีมบริหารจะต้องรวม negative ทั้งหมดของอาจารย์ท่านนั้นไป feedback อืเก็ตป่ะมใช่ซึ่งทีนี้มันอาจจะมี negative ทั้งหมดที่เขาตัดไปบ้าง เพราะว่าคนที่เป็นระดับ manager ก็ต้องมีการ communicate เนาะในอืระดับ ม effective จะมานั่งแบบซัดทุกประเด็นไม่ได้เข้าใจป่ะ อืมหมายถึงว่ายูต้องแบบเกรดขึ้นมาว่าเฮ้ยตัวนี้ต้องเปลี่ยนอ่ะไปรีพอร์ตให้เขาฟังหน่อยโน่นนี่นั่นไปอืมใช่อ๋อแต่ทีนี้คนที่เห็นก็คือจะเป็นเหมือนแบบเหมือนหัวหน้าของสาใช่ขาเพราะว่าอืมันก็มต้องมีหัอ๋อวหน้ามาทำงานเป็นระบบมันต้องมีคนดูทั้อ๋อ งหมดก็คือบอสนั่นแหละหรือว่าแบบผอโอเคแต่นะดิมว่าดิมคอมเมนต์ดีนะดิมว่าแบบดิมมีเหตุผลนะแล้วดิมก็ชมเขานะว่าแบบด้านดีของเขาคืออะไร
ด้านเสียคืออะไรแล้วก็ปิดท้ายด้วยด้านดีเขาจะได้แบบรู้สึกว่ามันไม่หนักเกินไปชมด่าชมอะไรเงี้ยเดี๋ยวชมก่อนแล้วก็ด่าแล้วก็ชมปิดด้วยชมเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคแซนด์วิชเป็นการแบบเป็นการคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์โอค่ะเคครับผม อันนี้อาจารย์ชาญสอนอ๋อเหรออาจารย์ใช่ชาญอ๋อน่ารักเนาะดีไม่หมายถึงว่าไม่มีอะไรหรอกก็จริงๆเทอมนี้พี่สอนเยอะมันก็อาจจะแบบหนักนิดหน่อยแต่ดิมโอเคดิมว่าทุกคนก็โอเคเพราะว่าไม่มีใครบ่นอ่ะพี่โดโดแต่แค่รู้สึกว่าอันนี้พี่รู้สึกไปเองหรือเปล่าแค่รู้สึกว่า interactive มัน drop ลงแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ serious นะหมายถึงว่าตัวคอนเทนต์นะครับที่มันเปลี่ยนไปเพราะถ้าเกิดว่าเป็น speaking มันบังคับพูดไงเนาะใช่ พูดเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมพี่ก็เลยมานั่งคิดว่ามันก็ไม่ต้อง expect interactive ก็สอนให้จบให้เร็วที่สุดเด็กจะได้แบบว่าไปเคลียร์ตัวเองแค่นั้นเองเพราะถ้าเกิดว่าหวัง interactive ตายพอดีพี่เครียดอะทุกวัน คลาสมันงีบถูกไหมหนูต้องมองมุมกลับเช่นว่าโอเค dream active participation พี่เห็นแต่เพียงว่าสมมติ dream เป็นครูนะแล้วเดียวเองที่ participate dream ก็ไม่โอเคถูกไหม dream ก็ให้คนอื่น participate ด้วยเหมือนกันเซเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะปล่อยวางได้หรือเปล่าไงหมายถึงว่าตัวพี่ก็ไม่ต้อง expect เพราะเด็กมันเงียบด้วยเนเจอร์อยู่แล้วจบแค่นั้น อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคไม่หมายถึงว่าแล้วเราก็ไม่ต้องไปโทษเพื่อนว่าทำไมไม่พูดเพราะว่ามันไม่จำเป็นไงครับมันเป็น collaborative เข้าใจปะโอสมมเคติว่าเช่นพี่ก็อาจจะแบบ remind ว่าเช่นนะสมมุติว่า Dream รู้สึกว่าทำไม Dream ต้องเป็น Dream คนเดียวที่ participate ห้ามคิดอย่างนั้นเด็ดขาดโอเคปะหมายความว่าต่อให้คลาสมันมีแค่หนูที่พูดอยู่เนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปบอกว่าเฮ้ยยูช่วยพูดให้หน่อยไม่ได้ freedom of speech อะไรเงี้ยเข้าใจปะพวก freedom เนี่ยมันจะทำให้เราทำงานยากเข้าใจไหมเพราะว่าอะไรอย่างเช่นเดี๋ยวนี้มันเข้า track แบบออนไลน์การแคปการ record การอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหลักฐานได้หมดเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวเอง play safe จะดีที่สุดใช่เผื่อว่าหนูจะเป็นครูหนูก็ฟังไปก่อนไป apply เพราะถ้าเกิดว่าหนูเป็นครูเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ดิจิตอลไปแล้วไงงงจริงปะมันคงดิจิทัลกว่านี้มากเลยเนาะใช่หนูก็จะกลายเป็น facilitator ที่แทบจะไม่มีโรเลยนะคือตอนนี้พี่ยังสอนในลักษณะที่แบบพี่เป็นตัวเมนถูกไหมฮะที่ต้องเยอะกว่าใครถูกป่ะในคลาสแต่ทีนี้พอหนูเข้ามาในช่วงที่แบบว่าทุกอย่างเป็น track AI ออนไลน์เพราะฉะนั้นตัวอาจารย์ถามว่ายังมีไหมมีในแง่ของ support เด็กก็จะเป็นแนว facilitator มากกว่าเพราะว่า AI ไม่สามารถ support เด็กได้ไงเก็ตที่พี่อย่างมันถูกรันไปตามออนไลน์และตัวอาจารย์จะเป็นตัวให้ฟีดแบ็กอย่างเดียวเพราะในอนาคตมันจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจับ track psychology ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเล่นกับ emotion มันเอาเครื่องมือแพทย์มาทับไม่ได้เข้าใจปะเนาะทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยพี่โดโดแกนี่หลั่งน้ำตาจะให้ AI หลั่งน้ำตาทำไม่ได้ไงเข้าใจปะโกรธเสียงแข็ง AI มันก็ทำไม่เป็นเข้าใจปะเข้าใจว่าเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคนที่เป็นคนที่พอทำงานได้มันจะต้องแบบใช้อารมณ์ความรู้สึกแล้วนั่นหลังจากนี้ alright ก็แชร์กันไปนะครับเมาส์มองมาครับคิวสุดท้ายละ11 Okay, former work colleagues, people she would come to know just from waiting with other parents at the school gates when her children were little, follow entrepreneurs. entrepreneur yeah She runs her own small business as well as neighbors and acquaintances from every area of her life. Okay, like describe about แป๊บนึงนะไม่แน่ใจว่าหนูเข้าใจถูกไหมlike she described about the party that the guest is her colleagues and parents ใช่ไหมแค่นี้ไหมนะ that's it
นะครับเป็นไงบ้างไม่รู้จะถามอะไรละให้หนู โอเค สิทธิชัยนี่เรียนเก่งไหมทำไมเขาเขียน ใคร essay อ่ะเก่งหนูไม่รู้จักอ่ะสิทธิชัยรักซ้อน ไม่รู้จักอันนี้พี่มานั่งดู essay เด็กๆอยู่นะว่าแบบส่งมาครบหรือยังอะไรเงี้ยเขาอาจจะแสดเก่งงว่าก็ได้เด็กพัฒนา writing ดีขึ้นนะพูดถึงใช่ไหมหนูพัฒนาขึ้นไหมหมายถึง ตัวดรีมพัฒนาขึ้นหรือเปล่าหมายถึงว่าเอเซที่หนูเขียนมาแฮปปี้ไหมฮะเพอร์เฟกไหมไม่รู้อ่ะก็แต่รู้สึกว่าพัฒนานะพัฒนาแบบคำศัพท์แล้วก็เหมือนทุกวีคพี่โดก็จะเหมือนอัพสเต็ปขึ้นเรื่อยๆว่าแบบใช่ควรจะเขียนยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามาทำให้งานเขียนเราพัฒนาขึ้นใช่แต่ว่าได้คอนเซปต์นะเช่น organize อื essay ม concept ก็คือต้องเขียนให้เป็น plot เป็น point เท่านั้นห้ามเขียนอะไรที่เรา free writing อยากเขียนอะไรไปเรื่อยเนี่ยใช่แล้วก็ตัว range ของคำศัพท์ก็ต้องเปลี่ยนถ้า plain ไปก็ควรหักคะแนนหมายถึงว่าในมุมพี่ก็จะต้องหักนิดหน่อยนะถ้ามันง่ายไปมันก็ไม่ได้ develop ในเรื่องของคำศัพท์นะฮะ range ของคำศัพท์ส่วน structure ไม่ได้ serious เพราะว่ามันมีโอกาสพลาดอยู่แล้ว structure มันอาจจะเขียนยากหน่อยในการควบคุม accuracy และสุดท้ายคือความ flow อันนี้ก็จะยากเหมือนกันความ flow หมายความว่าแต่ละ paragraph เนี่ยมันต่อกันหรือเปล่าถ้าแบบไออ่านแล้วรู้สึกแบบต้องมานั่งอ่านซ้ำอ่ะมันทำให้พี่รู้สึกว่าสะดุดเนี่ยก็ต้องหักเพราะฉะนั้นหนูต้องไปอ่านเองว่ามัน flow หรือเปล่าคือตัวเด็กตัวนิสิตเองเนี่ยก็ต้องแบบต้องเช็คก่อนส่งเพราะว่าเราอะจัดเจอไปเลยไงเราไม่ต้องมานั่ง compromise เข้าใจอยู่นะไม่แล้วเพราะว่าเป็นครูปุ๊บไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พี่ไม่ได้อะไรมากพี่มีเลขอยู่แล้วว่า worst case ที่เด็กจะได้หรือว่านิสิตจะได้คือเท่าไหร่อะไรเงี้ยเก็ตปะจะไม่หักต่ำกว่านั้นไม่งั้นเดี๋ยวคะแนนเราก็จะไม่เหลือไงโหถ้าเกิดว่า serious มากมันจะถูกหักแบบไม่มีเหตุผลเข้าใจปะอ๋อแล้วหักแบบไม่มีเหตุผลเป็นยังไงอ่ะเช่นสมมุติว่าถ้าจะยึดตามหลักการ writing อันนี้พูด writing ให้ฟังหน่อยนึงเป็น class speaking แต่ว่าพูด writing หมายความว่ามันก็จะมีในเรื่องของ repetition เช่นใช้คำศัพท์ถ้าเจอปุ๊บก็ต้องหักถูกไหมฮะ redundancy ไอเดียเดิมแต่เขียนซ้ำๆเขียนทุก paragraph ก็ต้องหัก sound academic formality ตก I would I like I อะไรพวกอย่างเงี้ยเป็น speaking version ก็ต้องหักอะไรเงี้ยคือถ้าละเอียดเบอร์นั้นน่ะโอ้ยเด็กไม่ต้องเรียนแล้วครับ ใช่เข้าใจว่าไม่ถือว่าคือมันจะไม่ได้ครับอันนั้นคือเวอร์ชันที่แบบว่าแนะนำให้ไปเรียนแบบมาสเตอร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบ academic version นะครับแต่ว่าของเราก็คือเป็นปูให้เขารู้ว่าภาษาเขียนที่ต้องเขียนประมาณนี้นะควบคุมคอนเทนต์ประมาณนี้ vocab ประมาณนี้แล้วก็ structure ที่ต้องทราบแล้วต้องเขียนให้เป็นคืออย่างนี้นะครับ That's it เป็นไงบ้างวันนี้ speaking จะหมดเวลาแล้วนะหนูจริงเหรอกี่โมงแล้วอีก10 นาทีไหนดูสิมีการบ้านไหม10ไปดูการบ้านดีกว่าครับเพราะขี้เกียจอ่านพวกนี้หรือว่าหนูยังอยากอ่านอยู่ หนูก็เกียจหนูก็รู้สึกว่าแบบว่าหัวหนูแบบมันไม่แต่ว่าพี่ต้องพยายาม generate พี่ต้องคิดเหมือนกันนะหลังจากที่หนูอ่านเสร็จมองปะใช่โอเคเพราะว่าพี่ต้องดูว่าแบบคอนเทนต์มันโยงเรื่องอะไรแล้วพี่ก็ต้องมานั่งทำอัพพี่ก็รู้สึกว่าแบบมันเบลอละชั่วโมงที่2ละตัดไปเลยครับ หมายถึงว่าเดี๋ยวนะแต่ว่า activity เยอะเวอร์อยู่พี่ขอ random ว่าหนูจะไป record อะไรก่อนดีกว่าดู 8.1ได้ไหวไหมได้8.1 discovery birthday ไหวปะ birthday คุยไปแล้วนี่ตัด you did recently birthday จะบอกว่าหนูลืมไม่ได้ว่าแบบวันแบบฉลองวันเกิดจริงๆล่าสุดเป็นยังไงa party attend that did not like คุณไม่ชอบเฮ้ยน่าสนใจลองมาร์กไหม 8.2 สักข้อหนึ่งแต่เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวลอง generate ให้หมดก่อน 8.3 ครับ wedding occasion where you met new people describe a wedding party you attend wedding party
อืม 8.4 แล้วครับ อันนี้คือให้หนูเลือกแล้วเหรอคะ หมายถึงว่า พี่อยากให้เราพูด 8.2 อะที่แบบยูไม่ชอบอะ A อะหนูมาร์กไว้หน่อยนะว่าrecord การบ้านเข้าใจปะ อ๋อโอเค record การบ้านนะ แล้วก็พี่ขอเลือกให้แล้วกันมันจะได้ดูยากได้ หน่อยเพราะถ้าหนูเลือกเอง หนูก็เลือกในสิ่งที่หนูอยากจะเลือก ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ถูกแต่เพียงว่าในวันสอบมันไม่มีสิทธิ์เลือกถูก ใช่ ไหม โอเค งั้นพี่จะเลือกมาเลย Met new people ดูเพลนไป wedding party attend ขอข้ามก่อน event took place เป็นแนวแบบ exhibition อย่างเงี้ยเหรอ ได้ไหม 8.4A ครับผม โอเค โหดไหมโหดเนาะ โอเคซิมทำได้ throw for your friends when party you enjoy differences เดี๋ยวเรามานั่งพูด3ข้อนี้ปิดงั้นอยากได้อีกสักอยากให้ record เยอะๆขอให้ record 3 เรื่องได้ไหมได้ปะ ได้ค่ะ เมื่อกี้พี่เลือกอะไรบ้างพี่จำไม่ได้ละ มีเรื่องปาร์ตี้ที่ไม่ชอบ อาแล้วก็ที่พี่ชอบไปแล้ว1 ที่ไม่เอา event that took place at your university แล้วก็ wedding 8.4 แล้วก็ 8.3 b-boy ครับ wedding หน่อยหนึ่งโอเค 3 เรื่องนะครับไหวนะ โอเค 2 จ้ะ นาทีไม่ซีเรียสสิหนูต้องเป๊ะสิ 8.5 ไง โอเคว่ามา เอา 7.0 ก่อน พี่เราต้องเอา 7.0 ก่อน ให้เวลาก่อนไปครับจะได้เบรกปิดจอแต่ว่าเก่งนะพูดโซโล่ยาวไม่หยุดเลยครับ แต่ดิมโอเคนะ ไม่เจ็บคอ จริงเหรอไม่เจ็บคอเลยเหรอ ไม่ differences between a serious party and serious party and family party คืออะไรอ่ะ โอเคไม่เป็นไร serious party อย่างเช่นแบบ สมมุติว่างานมหาลัย ถือว่า serious นะ งาน attend แบบโปรเจกต์งาน conference โอเคเริ่มไหม so the first question is that what are the differences between a serious party and a friendly party พูดเลยเหรอคะหรือว่าได้ไหมพูดสด พูดเลยก็ได้พูดเลยดีกว่าโอเค well I would say that for to this kind of party it's quite different. Firstly, I would say for CS party we also see the CS party in the conference or the seminar conference and in this party it's not like the dessert foods or some musical, but it's quite serious conversation about working or something that's involved with the conference. And secondly, family party. It is some kind of party that we always have with our friends, like birthday party or the graduation party. And the difference of two of this is the pace that we create in for the party. Firstly, there's party. It's always created in the hotel or the university. And for the family party, sometimes we can choose for the place that we need to go with our friends or our own decision. And secondly, the tone that we talk for the CS party, I think personally, CS party have the different tone of talking because firstly we don't have the friends or close friends in that party. We have to talk with strangers. Maybe he or she may be the professional in the field, and the story that we talk is different from family party because we
we go with friends and we can talk anything depends on our interesting, but it's not too much serious. So the second question to you is that why are some people late for parties intentionally? Well, for intentionally, I would say that some people especially we always heard that Thai people always late at the party. If we make an appointment at 12 12 p.m. maybe they will come at 1 p.m. Firstly, I feel like that kind is depend on that kind of parties. If that party is not too much effect to their life, like not the conference parties or the serious party, they will late because they feel like it's not necessary, and there are a lot of their friends and maybe can feel like because of friends and you not much intention, not much intent to be there at the decent time. So that's why he or she can be late because it's not too much effect to their life. Imagine if imagine if we go to the conference party late, maybe it can affect to our work. That's it. I see. And the last question for you today is that what would you do if the guests you have invited to a party feel bored? I would say that the case that I will advise to my party, he or she may be my close friends, and if they bored, maybe I will try to talk to them, like how you feel, what do you need more special, or anything I can do to you. If they bored because of their personal thing, like from their home, from their family, it's involved than it beyond my helping. It's more than my helping. So this is the duties that they have to deal with by themselves, but it's because of my party. I maybe if I they to work or talk something that is interesting, and take care of them. It depends on what they bored about. If they bored about my party, I will try my best to make them feel better. How can you make them feel better? Talking, play game. I believe that playing game can make people out from the boring feeling. Like we have a lot of game. What about that those guests of you just feel getting bored all the time? Let us have said it depends on what they bored about my body, or bored originally bored from the home or the family. I cannot help because you have bored before joined my party. Oh, เข้าใจไหมคะ good. Thank you so much for your sharing. ยากไหมอะวันนี้เต็มที่มากเลยขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์แบบพูดเยอะๆนั่นเองนะฮะแต่ก็คลาสก็สนุกขึ้นเนาะยากขึ้นแต่สนุกขึ้น ใช่แบบคือเรื่องมันเป็นเรื่องที่หนูก็นึกไม่ถึงเหมือนกัน แล้วมันก็ได้นึกพี่โดโดมันโอเคนะ ใช่นะครับก็มัน generate เข้าไปไม่เป็นไรก็คือหนูก็ต้องพยายามฝึกแต่ว่าจริงๆแล้วหนูมีชั่วโมงบินในการฝึก speaking ได้มากที่สุดแล้วนะในบรรดาที่พี่สอนมาทั้งหมดถูก คือ เป ป ล่า กติเขาจะแบบมีหลายคนใช่ไหมคะ ใช่ๆเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะพูดได้แบบคือเขาอาจจะพูดมาเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่าในเวย์ของการ speak เนี่ยสมมุติว่าน้องๆที่เรียน EP มาแบบ let's say that they have to speak English is that right or not in daily life they can speak English with the teachers or even like those friends surrounding them but anyway for you I think the amount of time that you can practice with me and with yourself like at homework, recording sound, things like that, is quite beyond than other people can do.
อือฮึ ไม่เสียดายแต่เพราะว่าคือ Dream ต้องบอกว่าก็หนูก็จำนวนชั่วโมงในการฝึกเยอะเนาะถูกไหมรู้สึกเปล่าใช่ๆๆรู้สึกว่าเยอะก็มากแบบต้องมานั่ง record เสียงคุยก็เป็นชั่วโมงสู้ตายเหมือนดิมโอเคนะแต่ดิมโอเคพี่โออโดเคคือหนูอะทำยังไงดีแบบว่าถึงจะพูดได้เป็น fluent ขั้นเป็นตอนประมาณนั้นตอนนี้หนู fluent แล้วนะหนูพูดแบบไม่ค่อยติดแล้วพี่รู้สึกแต่แบบในหัวหนูอะมันไม่เป็นขั้นเป็นตอนอะหรือหนูควรไปหนูจัดต้องเรียนการกับแบบความคิดเองต้องแบบเอ่อ พี่พูดเร็วแต่ว่าเป็นขั้นเป็นตอนถูกไหมหมายถึงว่าใช่พี่พูดเร็วนะเป็นขั้นเป็นพูดเร็วตอนมากใช่แต่พูดเร็วนะหนูหมายถึงว่าpace ของการพูดมันดู rush อยู่นะในระดับหนึ่งพอเราพูดแบใช่บ way ของเมื่อกี้ครับที่เป็น speaking naturally แต่ว่าพอเราสอนเนี่ยก็ต้องวักให้มันช้าลงถูกไหมล่ะแต่อืทีนี้มๆๆๆเอ่อมันต้องคิดอะหมายถึงว่ายังไงอะทำไมหนูรู้สึกอย่างนั้นคือดิมรู้สึกแบบดิมจับมันมาจับมาเชื่อมกันยากมากเลยอะบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่แบบว่าพอฟังพี่โดอาจจะ แล้วแบบว่ากลับมาที่เบสิกเลยก็คืออันนี้พี่ recommend แล้วกันนะลองไปเทรนโอเคหน่อยก็คือ what when where why how ครับโอเคลองโยง what when where why how ให้เป็นเรื่องเดียวกันอย่างเมื่อกี้พอเราพี่ทักปุ๊บยูบอกว่าเอ่อเพื่อน feel bored right อือฮึยูก็บอกไปเปิดมาว่าแบบมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเรื่อง bore เรื่องอะไรพี่ก็เลยถามต่อว่า how ล่ะยูจะอ๋แบบอไปให้เขาหายเบื่อยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นพ็อยนต์ถูกไหมมันเป็นอ๋อแบบ เพราะว่าบอมันก็บอได้ทั้งวันหมายถึงว่าสมมุติ let's say ว่าเลิกกับแฟนมาแล้วมา attend งานเบิร์ d เดย์ปาร์ตีเราไม่มีทางมีความสุขอยู่แล้วถูกไหมใช่ก็แบบว่าถ้าบอลเรื่องนั้นก็ฉันก็ช่วยเธอไม่ได้เพราะว่าคือบอลมาพี่อยู่แล้วอะถึงบอกไงว่าแบบต้องแบบว่า handle ในแต่ละอ๋อเพราะว่าการแต่มาปาร์ตีมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะบอมันต้องอ๋มี something ออ๋อ something happen มันต้องเหมือนทำให้เขาดีขึ้นได้ใช่ไหมพี่ตกลงไปปาร์ตีกับเบิร์ d เดย์หนูแล้วพี่เศร้าพี่ไปทำไมพี่ไม่จำเป็นต้องไปแต่ว่าอเพราะพี่าไปเพราะว่าให้ความสำคัญเราไงแต่ว่าอารมณ์ยังไม่มาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอาคอนฟลิกต์มาก่อนที่จะไปเก็ตๆอ๋อเปล่าสมมุติว่าเราโอเครีเจกต์เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญเพื่อนเพราะเพื่อนอาก็ก็ก็ควรจะมีความสำคัญในชีวิตอยู่เหมือนกันถูกไหม ใช่หมายถึงว่าเราไปเวตดูนะวันนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ในช่วงมหาวิทยาลัยพี่มองว่าเพื่อนเพื่อนมหาลัยเนี่ยน่าจะอยู่กับเราได้หลายช่วงนะครับเพราะว่ามันเป็น career path คล้ายๆกันเนาะหนูก็ใช่ว่างั้นแหละใช่แล้วก็เอ่อแล้วเพื่อนในช่วงมหาลัยเท่าที่พี่เซนส์นะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆเป็นการแชร์ก็คือว่าจะมีโมเมนต์แบบงอนเก่งหมายถึงว่าสมมุติเรายุ่ง คือความรู้สึกเปลี่ยนไปแล้วนะไม่คือพยายามสมมุติพี่บอกว่าพี่ยุ่งพี่ไปงานเบิร์ d เดย์สมมุติเราซี้กันนะสมมุตินะเป็นเพื่อนแล้วกันพี่ยุ่งต้องสอน IELTS ในขณะที่วันเกิดดรีมมีแค่ปีละครั้งดรีมรู้สึกไง เสียใจถูกไหมแล้วเพื่อนซีเนี่ยเอ่อมันจะมองไม่ออกว่าเหตุผลหลักของยูคืออะไรเก็ตเปล่าเพราะว่ามันเล่นกับความรู้สึกด้วยเหมือนกันซึ่งพี่ก็เลยมองว่ามันก็ต้องจะให้ความสำคัญถูกไหมก็จริงๆๆใช่ๆๆถ้าเราลองไปคิดดูว่างานชาบูมันเป็นงานกินมันก็มีคนพร้อมหน้าอยู่แล้วแต่งานบางงานมันเป็นไปได้ที่จะมี excuse เข้าใจเปล่า อืมอืก็เม้าท์มอย มgenerate กันไปthank you so much for today class ครับผม ๆเย้ thank you ใช่นะก็ฝากไปทำการบ้านแล้วกันก็ฟิตนิอ้าวดหนึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวมีอะไรก็ไม่คุยกันนะครับพี่โอโดคะอืมแบบถ้าอาทิตย์หน้าดิมขอเรียนแบบวันอาทิตย์ได้ไหมวันอาทิตย์ทับเพราะว่าพี่ต้องไปอ่าพี่มีวันที่ต้องไป ATDI วันอาทิตย์เขาจัด schedule ให้พี่แล้วสรุปพี่วินนะสรุปวันเย้ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาล็อกให้วันอาทิตย์วันเดียวก็ตามแผนแต่เพราะฉะนั้นโอเควันที่พี่ค่ะติดครับหมายถึงว่าพี่จะไม่ได้เลยยเว้นเสียว่าหนูจะต้องมูฟเป็นวันอื่นที่ไม่ใช่วันเสาร์เช่นวันเช่นอะไรคะศุกร์เย็น4โมงหรือไม่ก็วันที่เรานัดเมกอัปต้องเป็นวันพวันแบบฤหัสเหรอวันแบบweekday แต่ว่าเย็นอ๋อๆเพราะว่าวันอาทิตย์พี่ต้องอยู่ให้เขา11โมงอะครับหมายถึงว่าสแตนด์บายวันอาทิตย์พี่จะ
ไม่มีอะไรหรอกคือเขาบอกว่าอาจจะมีคอร์สอินเทอร์วิวก็เข้าทางอินเทอร์วิวหมายความว่าเป็นเซสชันนะเป็นรอบ prelim อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่าอ๋อเดี๋ยวนะแบบว่าก่อนจะไปเป็นแอร์อย่างเงี้ยเหรอคะใช่หมายถึงว่ามันจะมีอ๋อเด็กที่แบบว่าอยากเป็นแอร์กาตาร์ใช่ไหมแล้วให้อาจารย์โดโดไปสัมภาษณ์ซึ่งก็คือแบบสัมภาษณ์ยากอยู่แล้วเพราะว่าพี่แบบไปไงหมายถึงว่าพี่ก็จะโอ้ดู พี่โดโดนี่เลยจัดเลยแต่ว่าพี่ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าขอให้ไปเพราะว่าเขาแบบขอล็อกไว้ก็ดีอืแล้วไม่เป็นไรก็คือมจัดมาแล้วกันจะได้ไปสแตนด์บายทีเดียวเพราะว่าพี่ขี้เกียจคิดไงเข้าใจเปล่าเอาเป็นอืว่าถ้ามถ้าคิดเก่งก็คิดมาแล้วก็ไปบอกนะว่าผมต้องทำอะไรบ้างจบแค่นั้นเพราะพี่ขี้เกียจมานั่งแบบดีลแล้วอะปวดหัวเพราะพี่ทำงาอืนเยอะมใช่ต้องมาอ๋อนั่งคิดเยอะๆไม่ไหวอืม ๆแต่ลงตัวแล้วนะไม่ได้มีปัญหาครับใช่แต่ว่าถ้ามีอะไรก็แท็ก LINE ได้ไม่มีปัญหาก็เราก็ซัปพอร์ตเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากให้เรา ขอบคุณค่ะ practice ครับผมหรือถ้าเกิดว่าไม่ว่างจริงๆติดจริงๆก็ skip ไปก่อนได้เพราะว่าเรามีเวลาในการเรียนด้วยกันอยู่แล้วเข้าใจไหมอือฮึโอใช่เคงั้นเดี๋ยวหนูบอกพี่โดโดอีกทีนะคะครับผม Thank you so ขอ much บ for คุณ the ค่ class บ๊ายะบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายค่ะ